mynd i fynd y gornel, dim pasiwn be. Mae'r gwiriad mewn, yma Flint yn i'r hoedd i mewn i'r hoedd. Mae Aberystwyth yn aros fyny. Mae da ni gêm fawr, tor fawr ar wobr. Wel, mae'n fwy na mawr i'r ddau yma, Ewrop yw'r wobr. Craig Williams am croesiad, Williams! Costyn Peca! Williams, Drenewydd yn syth yn y gogeidwad! Shepherd, i'w chymryd i, mae na! Yn y gornel, mae Holford yn Ewrop. Siom enfawr Drenewydd. Diweddglo dramatig, diweddglo gwahanol i'r ddau dîm yma, diwedd tymor diwetha. A'r tymor yma, di dechrau eitha tebyg ac yn siomedig. Yr unig ddau dîm sydd wedi colli i 2 gêm gynta yn uwch gynghrair Cymru JD. Dim 1 pwynt ganddyn nhw. Mae hynny'n mynd i newid pnawn yma. Na'r newyddion da i un ohonyn nhw. Pwy a wyr. Croeso mawr ato ni. Croeso mawr i Siôn Meredith sy'n cael y cwmni i fi hefyd. Siôn gynt o Aberystwyth a Chaerfyrddin. Reit, mae'r ddau wedi colli 2 gêm gynta. Siôn, mae yn gynnar. Ond, pa'n o'r ein sy'n poeni fwyaf bydde ti'n teimlo? Wel, yn bersonol, fi'n credu Aberystwyth yn edrych ar y ddoi o ran y strwythur y tîm. Mae yna dyfnder yn tîm y Drenewydd, lot o newidiadau i'r ddau dîm, ond dwi'n meddwl bod strwythur a dyfnder y Drenewydd tipyn cryfach na Aberystwyth. A Chris Hughes yn ganol wythnos yn gweud ar ôl y canlyniadau gwael, y perfformiadau ddim mor ddrwg. Ie, digon teg. Mae'n siŵr bod y ddau nhw eisiau gael pwyntiau. Goliau hefyd, Aberystwyth ddim di sgorio. Eto, mae yna goliau. Di bod pnawn yma, goliau hwyr dramatig yn y gynghrair yma. A'r Seintiau Newydd ar y blaen o 2 gol i ddim. Mae mewn i'r munudau ola yn ebyn y Bari. Gorffennodd hi'n gyfartal. Mae Clagan, 96 o funudau yn cipio pwynt i'r Bari. Yn ebyn y Seintiau Newydd. Holford yn sgorio ar ôl tua 96 o funudau. Yn ebyn Carnarfon hefyd. Rhys Ambrosesi yn cael y gol yna. Met dal ddim dieldio. Y Bala ddim dieldio tymor yma. Nhw'n ennill eto o gol i ddim neithiwr ar Met pnawn yma. Mae'n ddiddorol gweld y sgorio yna. Siôn, beth am ganlyniad y Bari yn y Seintiau Newydd? Ie, dim lot o dîmau sy'n dod nôl a trio cael pwynt, especially ffaith bod Bari wedi cael y pwynt yna yn golygu bod y tabl ar y brig yn edrych yn agos dros ben. Ie, beth sy'n taro chi? Gymaint o glybiau wedi cael dechrau da a'r 6 gwylod yna, os dim un nhw wedi ennill eto. Fi'n gwybod mae'n gynnar, ni'n ailadrodd hyn. Ond mae pwynt yn cyrraedd, oedd Owen Tudur-Jones yn sôn yn y gêm gyntaf, bai Colwyn neu fe'n Cynarfon. So, chi eisiau'ch gol gyntaf, chi eisiau'ch pwynt gyntaf, chi eisiau'ch buddigoliaeth gyntaf. A pryd mae hynny'n dechrau troi'n broblem? Ie, to beth mae'n gwneud, mae'n codi pwysau. A mae dod mewn i ymarfer ganol wythnos lot well ar ôl ennill. A mae colled yn gallu bwrw ti. Dyn ni sarad bod ti momentum. Ie, mae'n gynnar, ond hefyd y ffaith bod ti wedi colli'r ddoi gyntaf. Dim momentum yn dywared i. Ie, na'r peth. Na sy'n poeni y ddau reolwr fan hyn, a fel o Siôn yn ogrymu, rheolwr Aberystwyth, falle mwy na Chris Hughes o Drenewydd. Dewch i ni glywed gan y gŵr sy'n ofal Aberystwyth nesa, Anthony Williams, yn siarad yn Mike Davies. Anthony, 2 games, 2 defeats, but nothing like a Mid-Wales derby to inspire your young charges. Yeah, like I said, you've a bit of a new squad, quite a few new faces come in. We've done probably 45 minutes in both games. We played really well, but ultimately we've lost both games. So we go into this game now full of confidence on the back of the second half from last game. 1 or 2 changes probably today, but looking forward to it, and hopefully it's a good result for us. Scoring goals remains an issue for your team. What have you worked on this week to try and alleviate that problem? I think it's the same for every question. You can ask anyone in the league the same thing. I think if they see the results, apart from our game and the Connah's Key, there's been very little goals in most of the games. But no, it's a collective effort. It's not just the front lads, it's the midfields, the forwards, the defenders, it's the set pieces, etc. So it's a collective effort. We've looked at certain ways of scoring more goals, but ultimately clean sheets are first and foremost. Anthony Williams, diolch yn fawr. Thank you. Cheers. Okay. Fel pob rheolwr am hynny, dyn nhw'n eisiau ildio, mae fe eisiau sgorio. A pam gollon nhw'n Chei Connah yn drwm, oedd e'n sôn bod nhw'n trwy'r chwaraewyr mewn. Maen nhw wedi cael cwpl o chwaraewyr mewn, newidiadau heddi. Be wneud i'r newidiadau o ran Aberystwyth? Ie, wel y dyn ifanc yn dod mewn o arfenthig o Chei Connah Hogan, ddibrofiad ar y lefel yma, ond yn sicr, sy'n ni fe, byddwn ni'n dod mewn, reit, dim anghyfle i ddangos beth dwi'n gallu gwneud ar y lefel yma yn y gynghrair yma. Ond y cwestiwn mawr i fi yw, ydy'r chwaraewyr o amgylch yn mynd i gallu rhoi cyfleoedd iddo fe a edrych ar ôl e?
Gawn ni weld cwpl o'r goliau maen nhw wedi ildio tymor yma. Mae'n rhyw batrwm o ran y ddau dîm yn ildio. Falle tîm eraill yn just pasio heibio nhw bach rhy hawdd. Ie, mae yna, o rhan y goliad, mae'r ddoi dîm wedi ildio hyd yn hyn. Maen nhw'n eitha tebyg, y cut-back na fel ni'n gweud o'r byline i Aberystwyth yn broblem. Felly, lawr y chwith yn amddiffynol, mae yna problemau. A fel welon ni erbyn Chei Connah, nifer o'r goliau yn dod lawr y chwith, y cut-back, a mae hwnna i fi lot rhy hawdd. Mae'n gol hyfryd o ran Chei Connah, dwi'n mynd gweud, ond fel ti'n sôn, falle bod nhw'n agored. Hefyd, pam chi, peder i ddim ar yr egwyl. Be mae hwnna'n gweithio ti am problemau sydd yna? Mae'r gêm wedi benni. Ti 4 i ddim lawr. Fi'n gwybod bod Taf wedi cael tipyn o eiriau wedi cael ei weid yn ystod y hanner, ond i fi mae'r gêm wedi benni. Felly, problemau. Dyna'r sefyllfa ar ran y ddau tîm. Dim bod pwysau arnyn nhw, yn gynnar yn y tymor, 2 gêm sydd wedi fynd, felly wneud popeth newid pnawn yma. A dewch i ni glywed gan reolwr y Drenewydd nesa, a Mike ti fod yn holi Chris Hughes. Chris, it's been a challenging start to the season. 3 games, 3 defeats in all competitions. What tactics are you going to employ today to ensure the elusive first win? Well, look, I think the performances have been okay. I think in the 2 league games that we played, I think there's some positives we can take from them. Obviously, there's areas we need to improve on, and I think we tried to do that this week. So we're hoping that we're at home. We want to put a positive performance on. We're hoping to get the first win of the season, as you said. You've been here nearly 10 years now, Chris. One thing you're not going to do is panic. Yeah, of course. Yeah, you know the league well enough, and we're only 2 games in, so we'll be calm in what we do, and we go about our work, and we prepare well. And we believe in what we're trying to do here. The players are believe in the same as well as the staff. So, for us, it's just focusing on the next game, and it's Aberystwyth at home. And like I said, we want to try and put a good performance on at home and get those 3 points. Dave Jones, your ex-number 1 goalkeeper, makes a swift return to Latham Park today, but you really don't want him to return to haunt you. No, look, David was a fantastic servant for the football club. I think he was one of my first signings when he came here, and obviously, played a part in all the success we've had over the years. So be good to meet up with him today, but hopefully he doesn't have a good afternoon, and we can get the performance and the result that we need. Chris Hughes, diolch yn fawr iawn. Diolch. Chris yn barod amdani. Lot o newid y bod yn yr haf. 12 wedi gadael. Mae Robbie Evans wedi dod mewn gynt o'r Wrexham. Oswell nôl, dwi'n mynd chwarae heddi. Yw tîm yn cymryd amser i setlo pa mae gymaint o newidiadau? Mae'n gallu, a fel ti'n gweud, falle bod hwnna'n ffactor y ffaith bod y Drenewydd wedi dechrau mor wael hyd yn hyn, ond... Pam bod hynny'n digwydd gyda llaw? Achos mae fe'n digwydd yn aml. Wel, fi ddim yn cosi'n penni bod hi, achos o'n i'n meddwl falle y ffactor bod nhw wedi bohara yn Ewrop yn 2 mlynedd diwetha. Weithiau ti'n cael fatigue o chwarae y gêm Ewropeaidd. Dyma'r tro cyntaf nhw falle dwi'n mewn y gynghrair yn ffresh. Ond sa'n gwybod. Ond un peth sy'n sicr, mae fe wedi troi around ym mhob tymor arall. Mae hwnna'n deg iawn. Mae fe'n profiadol o ran gwneud hynny. Gyda weld y goliau mae rhaid wedi bod yn ildio hefyd, a mae nhw'n eitha tebyg i'r rai Aberystwyth. Mae nhw broblem da'r 2 dîm lawr o dde yna. Problemau lawr o chwith. Chris Venables fan hyn yn benni. Wel, be mae'n wneud yn ystod i yrfa yn benni ddinglinigol, ond chwarae credigol lawr o chwith yr amddiffyn i'r Drenewydd. A eto, Venables ar y pys yn pella. Dwi'n meddwl na fe sy'n cael y gol hyn, fe sy'n dathlu. Ond mae'r goliau yn debyg ofnadw. Cynarfon fan hyn. Mark Williams yn ardderchog i cyrraedd y bêl, a wedyn y cutback. A mae mor hawdd benni'r cyfleon yna. Cynarfon yn dathlu fan hyn, yn nhw bron ennill eto pnawn yma yn Hwlffordd gyda llaw. Hwlffordd yn sgorio gol hwyr ddramatig dros ben hefyd. Pnawn yma Barry di sgorio gol hwyr ddramatig yn y Seintiau Newydd honna yn gyfartal. Ond fan hyn, mae'n siŵr byddai'r 2 dîm just eisiau pwyntiau cyntaf tymor. Aberystwyth edrych am gol gyntaf, sôn am bwynt. Mae'r cyfan yn gallu newid yn gyflym iawn. Fi'n gwybod bod ni'n sôn am y problemau, ond mae un pnawn bach da yn gallu newid popeth. Fi'n meddwl bod falle bydd Aberystwyth yn digon hapus gyda'r pwynt heddi, jyst i ddechrau'r tymor. Y Drenewydd, dwi'n meddwl yn wahanol, fi'n credu fydden nhw'n edrych am y tryffwynt. Os na bryderon falle o ran Aberystwyth, ni'n gwybod bod Drenewydd yn ailadrodd bod nhw'n dechrau'n araf. Aberystwyth wedi bod yn cael tymorau anodd dros ben yn ddiweddar. Os angen nhw boeni eto?
Wel, yn anffodus, oes, achos yr un patrwm fel o ti'n gweud, ni wedi gweld gyda Aber yn wedig yn y 2 dymor diwetha, ffaith bod nhw'n sefyll yn y gynghrair ar ei gêm diwetha, bron y cic diwetha, tymor diwetha, felly gobeithio bod hanes yn mynd i ailadrodd ei hunan, ond ar y foment dwi'n mynd edrych yn briliant. Dyna'r sefyllfa, dyna'r pryderon o bosib cyn y gêm ddarbu yma bod dros awr rhwng Aberystwyth a'r Drenewydd. Mae Sean yn mynd i ddiflannu i'r pwynt sylwebu, wnaethon nhw'n cymryd awr, so'n credu, i gyrraedd fyny i'r pwynt sylwebu yn Saesneg ar y botwm coch. Mae cyn ymysodwr Cymru, Malcolm Allen gyda Mike Davies fnawn yma ac yn disgwyl am Sean yn y pwynt sylwebu. Mae Ifan Gwilym o gythnos diwetha, Ifan o dan i'r newydd ddyfodiad wythnos yma, ond dan i'r ddau dîm sydd wedi bod yma o'r dechrau'n deg o ran uwch gynghrair Cymru. Diolch Dylan, y pnawn da pawb. Y ddau holl bresennol sydd yma heddi, ond y ddau wedi dod yn agos at golli lle dros y blynyddoedd. Aber wrth gwrs yn achub ei hunan ar y diwrnod ola, tymor diwetha, ac y ddau wedi cael dechrau anodd i'r tymor yma. Y ddau ar waelod y tabl, heb bwynt, bydd hynna yn newid heddi. Mae yn gêm ddarbu y canolbarth, ond mae mwy na hawliau brolio yn cael ei chwarae heddi. Mae pwyntiau cyntaf y tymor yn mynd i fod mor bwysig i un o'r tîmau yma heddi. Fel oedd Sean yn gweud wrth Dylan, mae yna deimlad falle taw Aberystwyth sydd angen y pwyntiau fwyaf o edrych ar dechrau'r tymor. Nhw fydd y fwyaf siomedig. Dim gôl iddyn nhw hyd yn hyn. Y ddau wedi ildio 5, ond y diffyg goliau yna i Aberystwyth sydd yn ei gadael nhw lawr mwy na dim. Mae Sean Meredith wedi ymuno gyda fi yn y blwch erbyn hyn, rhedeg lan o'r pwynt cyflwyno. Naw da, Sean. Prawn da. Eich gweld ti? A tydd dde. Heb sy'n meddwl, bydd hi'n cymryd awr i fi gyrraedd yma, so'n siŵr beth yn trwy gweud gyda hwnna, ond braf bod yma, braf gweld gêm ddarbu, falle'r unig gêm ddarbu yn y canolbarth nawr, fel tîmau fel Carsws, a gyda ni chwarae gyfyrddin, oedd hi yn gêm darbu go iawn erbyn Aberystwyth. Felly braf bod yma. Dave Jones fyna mynd at y gôl. Y gôl iawn. Y gôl gywir, un o newidiadau. Mae fe yn chwarae i Aberystwyth. Mae yna 3 newid i Drenewydd ers i colliad nhw yn ebyn Caernarfon. Profiad Shane Sutton yn cael ei gyfnewid am profiad Kieran Mills-Evans yn y cefn. Cyn chwarae'r Aberystwyth, Matty Jones mewn hefyd, ac wedi gôl hwyr yn ebyn Caernarfon. Aaron Williams yn dechrau yn lle Oswell sydd ddim ar gael. Anthony Williams angen goliau, ymysg y 4 newid. Mae cadwalydd yr Arlein yn dod fewn yn ogystal â Luca Hogan, sy'n syth fewn ar ôl ymuno ar benthyg o Chei Connah. Dim newid i siap y Drenewydd, fel o ti'n gweud. Matty Jones ydy mewn lawr y chwith, fe sonion ni o'r ddechrau'r rhaglen y nifer y goliau sydd wedi cael ei ildio i'r ddau dîm lawr i chwith. Felly dwi'n meddwl hwnna yw'r tacteg mwyaf sydd wedi mewn ffaith bod Matty Jones ydy mewn lle Robert, ond dim newid i siap tîm y Drenewydd. A wedyn Aberystwyth, fel o ti'n gweud, 4 newid yn gyfangobol i Aberystwyth, ond y 3 newid fyny'r cae yn y twll Darlington dod mewn, a wedyn y newidiadau dyn ni'n gweld. A rhai wylio, beth hwn gôl i rwyd i hun yn gynnar y tymor. Os yna'n gwneud fai oedd hwnna, i fod yn onest. Ond Robbie Evans, gynt o Wrexham, wrth gwrs, chwaraewr corfforol, canol, calm. A be mae hwnna'n golygu yw bod Henry Cowans yn gallu mynd mewn i'r twll, felly Chris Hughes yn gallu pwysio Henry Cowans yn bellach lan y ca. A dyma fe, y dyn newydd, Hogan, dim ond 19 ar fenthyg o Chei Connah. 8 gôl i dîm datblygu Chei Connah, ond dyma i ddechreuad cyntaf ar y lefel yma yn uwch gynghrair Cymru, felly croeso Luca Hogan. Nick Pratt yw'r dyfarnwr, yn brofiadol iawn ar y lefel yma. Gan ni weld pwy fath o gêm geithau, a fydd y gêm ddarbu yn dod â tipyn o daclau cryf cadarn mewn. Ac mae'n syth allan am dafliad. Diddorol gweld Luca Hogan oedd ar y fainc yn erbyn Aber wythnos diwetha i Chei Connah yn dod syth fewn, wedi
Pryn cael trad yn y ford. Cwbl o ddiwrnodau, a mae e'n syth fewn. Mae'n dangos faint o angen goliau. Mae Anthony Williams gyda Aberystwyth bod nhw'n barod i drio pethau newydd yn syth. Bel yna heibio i Hogan. Brwydr yn yr awyr ganol ca. Sears yn mynd i'r gornel. Robles ddim am gael gafel ar hwnna. Ie, fel ti'n gweud, Hogan yn dod mewn i'r tîm. Dyma'r tro cyntaf i cael look go iawn o fe. Mae'n ddeunaw, ond yn sicr mae fe'n gorfforol. A mae'n edrych fel un o'r rhain fydde yn gallu dyblygu mewn i'r lefel yma chwarae yn y gynghrair. Chris Hughes yr rheolwr y tîm cartre wedi bod yma am bron i 10 i mis Tachwedd, a dyna un o'i chwaraewyr cyntaf nath arwyddo i y Drenewydd, wedi mynd ar draws mynyddodd y Camria dros y haf. Dave Jones, faint o hwb yw hwnna i Aberystwyth cael Dave Jones fel prif un yn y gôl. Maen nhw wedi bod mor hir yn cael rhywun arbenthyg. Ydy'n help bod gyda nhw rhywun sy'n barhaol nawr yn y gol, sydd yn rhif un clir? Ie, chwaraewr sydd wedi chwarae dros 300 o gemau i'r Drenewydd, hynod brofiadol. Fel ti'n gweud, pob tîm da, ti'n dechrau o'r cefen, y gol geidwad, efo profiad fel Dave Jones. Fi'n siŵr bod hwnna yn mynd i fod yn ffactor wrth i Aberystwyth fel adeiladu yn ystod y tymor. Wel, y pwy sy'n dod yn y cefn, ond Kirkman yn llwyddo i ddianc a Bale a torri heibio i Sears. Ac bydd hwn yn cael ei chasglu gan y golwr newydd i Drenewydd, Andy Wychley. Ie, y syniad yn iawn gan Darlington, ond Hogan a Cadwaladr wedi gwneud yr un rhediad. A'r un rhediad yn rhy gynnar, felly yr ddoi yn camsefyll yn wedi cael y bêl. Robles yn llwyddo gadw hwn, a di'r chwarae. Methu mynd heibio i Ben Woolham. Un o 4 ar y ca sydd ar fenthyg. Dau yma ar fenthyg o Chei Connah. Anthony Williams wedi bod ar y ffôn at Neil Gibson. Fi'n cymryd dros wythnos i gael Luca Hogan mewn. Harry Owen wedi ymuno o Chei Connah yn barod. A Ben Woolham a Kirkman o'r seintiau. Y batrwm sydd wedi bod yn digwydd eitha tipyn dros y tymhorau diwethaf, cael y chwaraewyr yna mewn o'r seintiau yn enwedig. Bradford mewn yn barhaol nawr, ond wedi bod yn cael cyfnodau ar fenthyg. Ie, mae fel sy'n rhyw bartneriaeth eitha da gyda Aberystwyth a y seintiau newydd ar rhan rhoi cyfleon i'r chwaraewyr ifenc. Ond sa'i rioed i chwarae gyda un drwy sy'n bod o'r fenthyg, ond y ffaith bod ti ddim yn berchen i'r clwb fel bethau, sa'i'n gwybod sy'n hwnna'n ffactor hefyd. Am gymeriad yn y canol fyna gan Iwan Lewis a Cymiodd e'n gwybod yn syth bod e wedi wneud ac yn tynnu nôl. Lwcus byd o cael y carden fel yn hwnna. Falle oherwydd dim ond 3 munud i'r cloc. Mae'n gael ti fod efo hwnna, Thorn. Ie, yn gallu gweld bod e'n gwneud y camgymeriad eisiau wneud yn dda amdani. Neu arafu'r chwarae. Yn sicr. Kirkman yn troi. Creu lle unan. Llwyddo i fynd heibio i Cowens. Ond y bas yn wallus. A mae'r meddiant nôl da Drenewydd, Matty Jones gynt o Aberystwyth. Y bas letraws tuag at Robles y penniad lawr. Cowens a Robles y cyfuno lawr y dde. Y croesiad. Yn ei benio'n reit hawdd yn y diwedd. Dim digon o bobl yn y cwrt yn aros i Drenewydd. Darlington nawr. Un o'r chwaraewyr prin profiadol sydd yn carfan Aberystwyth heddi, tipyn o chwaraewyr ifanc gyda Aberystwyth, yn wedig yn y cefn. Pratt yn gosod i awdurdod ar y gêm yn fyna, dyfarnwr. Pregeth i Anthony Williams. Taff, mae'n gweud, ar ei gris. Woolham. At yr yslis. Tafliad bach i Aberystwyth. Anthony Williams dal i ddadle o dano ni. Mae'n cael y cefnogaeth wrth y gefnogwyr. Wel, mae'n gweld
yr angl ddoniol yn falle yn y bregaeth yn y rhoed i'r dyfanwr cyfrifol. Tafod hir gan Lewis. Mae yna flic. Ewan Lewis gael cyfle arall tro yma i groesawu. Thôn yno yn llorio un o chreuwyr Drenewydd. Ie, bach o ping-pong yn y grwch fyna, a Darlington dwi'n meddwl yn mynd yn uchel gyda'i Benelyn i ryw raddau. Ciaran Evans ddim yn hapus gyda hwnna. Falle bydd rhaid i fe ddod oddi ar y cae, jyst i cael asesiad ar ei bennau. Dwi'n siŵr bod e'n oreit, ond dyna'r protocol dynod yma. Wel, dod mewn i'r tîm yn lle Shane Sutton, dau sy'n mor brofiadol yn y cefn. Gawn ni weld eto, beth ddigwyddodd eto. Ond fi'n edrych hwnna fraich ar draws gan Darlington. Ie, dwi ddim yn hapus. Dim anaf dyn ni'n gallu gweld, ond yn sicr fe nath e ddal gyda'i Benelyn a rhyw. Weithio ti'n gallu gweld rhywun cael ei roed, ond eto, dyn ni'n gynnar mewn i'r gêm, felly lle bod y dyfarnwr sy'n gael y pethau i redeg i ryw raddau. Cambreth gynnar i Chris Hughes. Mae Sutton ar y fainc. Os oedd e am gyfnewid nôl i fel oedd nhw'n dechrau yn erbyn Cynarfon wrthos diwetha. Ond mae chwaraewyr fel Ciaran Evans, brofiadol, mae wedi bod mor hir gyda'r Drenewydd yn dweud, rhan mawr o'r garfan yn fan hyn. Ie, fel ti gweud, wedi bod yn rhan o dîm Drenewydd am sawl tymor, mor brofiadol. Ac hefyd, Sutton, sef fe goffod oddi ar y car, fi siŵr bydde fe yn rhoi shift mewn fel pethau. Gyda Dave Jones yn symud i Aberystwyth a chwaraewyr fel Craig Williams yn gadael dros y haf. Mae'n fwy o bwysau falle ar chwaraewyr fel Ciaran Evans. Ie, yn sicr, ti yn colli profiad helyth efo Craig Williams yn gadael. Mae chwarae'n Carsws nawr yn y Cymru North, yn yr hein hynny. Felly, newyddiadau mawr i Drenewydd yn ystod y tymor, ond dwi'n hoffi'r chwaraewyr yma i dod mewn hefyd. Oswell yn dod nôl mewn i'r clwb, tipyn o brofiad gyda fe ar y lefel hyn hefyd. Ie, Oswell ddim ar gael heddi. Ni weld faint o ergyd fydd hwnna. Ar Williams yn eilydd reit dda i gael yn ei lefau. Ie, ddim yn ddrwg yma. Jones a'r tafliad. Flic gan Iwan Lewis. Drenewydd sy'n cael y gorau o ganol car hyn o bryd. Sears ar arwydd yn disgwyl o'r hediad wrth Robles. Woolham yn gryfach. Yn oeriad. Bron i Cowens fanteisio fyna. Mae George Hughes am roi pas letraws fewn i'r cwrt at ar Williams yn mynd lawr yn reit hawdd. Ond mi oedd na fraich yna gan Harry Owen. Allan am dafliad. Hughes. Sears yn gweithio ymlaen tipyn i ganol ca. Yn cario nawr hefyd. Robles yn torri fewn. Hughes. Nôl at Sears. Croesiad at y postyn pella. Oedd neb yn oed Drenewydd, ond camgymeriad yn y cefni Aberystwyth, achos mae'r meddiant dal yno gan Drenewydd, mae'r pwysau dal yno gan Drenewydd. Mewn i'r cwrt bach, mae Dave Jones am ddod mas i hawlio hwnna. A oedd hwnna yn bach o gamgymeriad yn y cefni Aberystwyth. Oedd dim angen nhw denu'r pwysau yna gan y Drenewydd. Na, Dave Jones, yn un o'r chwaraewyr yma sy'n gobeithio cael llechen lan i Aberystwyth, wrth gwrs, yn ôl i'r Drenewydd ar ôl cyfnod helaeth yma. Mae'n sicr o ymffordd reit dda o cael prynhawn nôl yma ar y cynnig cyntaf nôl ar Barc Latham. Deg munud ar y cloc. Un o'r ddau reolwr bydde hapus ar y dechrau. Pwy ti'n gael y dechrau mewn positif? Wel, mae eitha hafel yn y marni ar y foment. Y ddoi dîm yn eitha, fel welon ni efo na, eitha ffisegol.
Da fanna gan Bradford, achos mi oedd y pwysau'n dechrau dod gan y Drenewydd. Ond wrth dorri, digon o chreuwyr yn aros lan i Aberystwyth. Darlington yn llwyddo i gadw bêl ar dir y chwarae. Mae Kirkman yno ar gornel y cwrt. Pwy sydd yno yn y canol i Aberystwyth. Yna dri yn y cwrt bach. Yna allan am gic gol mae'n mynd. Jyst yn rhedeg allan o lef yna. Neud y peth iawn yn torri mewn. Ond fi'n creu oedd yna gyfle cyn i fe cymeryd falle yr pedwerydd cyffyriad yna i croesi ddi. Ti'n gweld yn cymeryd 1, 2, 3, 4 ac erbyn hynny mae'n rhy hwyr, mae'n mynd rhy bell. Ond, war y da. Kirkman yn un o dros hanner y tîm i Aberystwyth gath ei geni yn y ganrif yma. Dwi'n meddwl bod dim un o chreuwyr y Drenewydd yn cael ei geni mor ddiweddar a hynna. Fyny gan Liam Walsh. Lewis. Aberystwyth yn trio lawr y chwith. Kirkman unwaith eto sydd yn cario. Thorne, y capten. Cyfnod o feddiant nawr i Aberystwyth. Woolham. Bradford yn mynd i hir. Aberystwyth dal yno. Rhediad da. Gan Lewis. A cic cornel. Un cyntaf o'r gêm. Ti'n gael cyfnod o Aberystwyth yn cadw'r meddiant, pasio draws y cefen, digon am ynyddgar, a wedyn yr 1-2 yn galluogi Lewis i cael y croesiad ag ennill y gic gornel i Aber a pyn ti ddim yn sgorio golau, dyma y siampl o lle falle rhaid i cymeryd y gyfleuon di. Rhywbeth falle sydd rhyw scramble a just unrhyw beth sy'n mynd i bwrw cefen y rhwyd. Wel, cyfle sydd yn dod fan hyn, dan gosod o'r gic gornel, mewn i cwrt bach. Smith oedd yn codi. Waith al yno. Ac yn y diwedd, Pratt, yr dyfarnwr, yn rhoi penderfyniad i'r Drenewydd. A maen nhw'n ei chymryd i'n gyflym. Ni'n weld y cyfle eto. Y drosedd. Robles. Sears yn ôl Mills Evans. Edrych yn hollach. Wycherley. Wycherley. Nawr mae Drenewydd yw'r rhai sydd yn hapus i gadw meddiant yn y cefn. A'r bêl uniongyrchol ddim yn cyrraedd Robles. Pwy sydd wedi plesio ti yn y gynghrair hyd yn hyn, Sione? Wel, y Seintiau Newydd, wrth gwrs. Yn colli'r record 100 na. Pen y Bont wedi bod yn dda hefyd yn y canlyniadau wedig yn Ewrop. Bach yn gynnar i ddweud, reit. Dyn ni gyd yn gwybod pa mor dda yw'r Seintiau Newydd, ond falle y 3 ceffil blaen arall tu ôl yw'r Seintiau Newydd, bach yn gynnar i ddweud, reit, rhain sy'n mynd i herio nhw y tymor yma. Cynarfon hefyd. Chei Connah sydd wedi bod yno yn tymor y diwetha, dyn nhw'n rhai colli neithwr, colli drwm yn ebyn y Seintiau. Wrth bêl hir ddod mewn, a'n Robles, Dave Jones a'i Ben. Cyfnod i y Drenewydd. Cowens yn lledu at Sears. A'r croesiad gan Sears dros ar y Williams. Neil Gibson yma, sôn am Chei Connah. Rheolwr Chei Connah yn dod i weld i ein ffrind Chris Hughes. Be bydde fe'n meddwl am y dechrau'r tymor mae fe wedi cael?
Ie, ti'n gweud, mae'n dal yn adeiladu I dîm, yr wedig ar ôl llwyddiant Chei Connah yn ddiweddar. Nid ydyn ni'n y gynghrair wrth gwrs yn y cwpan her, Iron Brew ag ati, felly cyfnod newydd i'r clwb o dan rheolaeth Neil Gibson. A Drenewydd yw gêm nesa, Neil Gibson, felly yn edrych arnyn nhw yn enwedig. Swydd rheolwr yn swydd 24 awr, 7 diwrnod yr wythnos, ti'n byth yn switcho off. Ti'n meddwl, oce, chwarae falle'r nos Wener, ond dyma fe, nid I waith cartre, a dyna beth sy'n disgwyl o pob rheolwr dynodau yma. Y ffaith bod ti'n dod I gêm I fod y diwrnod off, I falle gwario gyda'r teulu. Os ti'n eisiau gweld gyda'r teulu hynny yw. Ti'n mynd cael gwyl y banc yn y rôl yna, dwi'n meddwl. Ie, colli o gol I ddim yn erbyn y bala, os chi heb weld I. Tipyn o gol I rwyd I hun gan Rushton y golwr. Fe eisiau anghofio hwnna yn syth, a falle cyfle yn erbyn y Drenewydd ganol wythnos. Y Drenewydd fel Aberystwyth, y ddau dîm yma heb ennill pwynt. Y ddau'n chwilio am y dechrau yna i'r tymor. Ni heb weld unrhyw un o'r golwyr yn goffo wneud gwaith lawer eto. Os dim y cyfle... Os dim cyfle, sydd wedi gweud o reit, mae hwnna'n real cyfle da iawn. Os ni'n weld Cadwaladr falle. Fe nawr yw'r cyfle. Cadwaladr ar draws geg y gol. Yn y diwedd, Wycheli ddim yn gofod wneud gwaith, ond honna oedd y cyfle cyntaf. Ac Aberystwyth sy'n ei chael I. Ie, mae'r ongl yn wedig pan mae'n cymeryd ar ei drod dde, wastad yn mynd I fod yn ffactor fan hyn. Ac ar ei gorff fel yna, falle edrych ar y trod chwith. Ond mae fe'n positif. A fel ti'n gweud, falle honna I fi, falle gyda ni bron 20 munud ar y cloc, honna yw'r falle y cyfle cyntaf. Ond yn bersonol, sy'n ni'n licio falle agor ei gorff falle'n cymeryd y chwith a edrych am y gornel pella. Darlington yn pwyso o'r llinell flan. Trio gyfodi'r camgymeriad yma Wycheli. Sy wedi gwneud un camgymeriad tymor yma yn barod. Cefnogwyr Aberystwyth yn tan o'n yn synhwyro hynna. A llinell flan Aberystwyth hefyd. Cadwaladr oedd yn rhoi pwysau fyna. Ond mi ddewn ni nôl am gicrydd am y drosedd yna gan Cadwaladr. Cefnogwyr Aberystwyth yn ei wawdio fe. Dim hwn, Cadwaladr. Nhw'n hapus iawn gyda'r gwaith mae fe'n neud. Yn anffodus, dwi ddim yn neud gwaith sgorio goliau eto. Mewn I hanner Aberystwyth. Y Drenewydd yn cario. Cael ei gweithio nôl. Sears ar rediad lawr y dde. Mae Hughes yn mynd yn beil hir. Yn trio cael y beil ato fe. A mi gewn nhw dabliad. Ie, Sears, dim am y tro cyntaf. Mae na cyfnwr de yw e. Mae'r tîm wedi cael ei siapo lan yn galluogi fe wneud y rhediadau yna. Bellach lan y ca, Matty Jones wedyn yn cwmpa mewn fel tri yn y cefen. Felly yn amlwg mae'n dacteg lawr y dde i'r Drenewydd. Maen nhw'n edrych I ganolbwyntio arno. Mills Evans I dod lan o'r cefn I dderbyn. Mae'n aros, mae'n cael y flic arni. Lewis yn penio mas. Hogan. Wedi bod yn dawel Hogan neb weld rhyw lawer arno fe chwaraewr ifanc y newydd yma. Mae'n anodd pan ti'n mynd cael cymaint o'r meddiant a fe Aberystwyth yn licio cael. Smith ar peniad. Tuag at ar Williams yn trio dal y bel I fyny. Yma yna, ergyd. Mae yna wyriad. Evans oedd yn cael ei blocio fyna. Iwan Williams yn ein arbennig fyna gyda'r bloc. Achos oedd e'n barod I tanio'r trod dde yna. Ond eto cyfle arall I Drenewydd nawr. Ac os at y cwrt bach. A Evans yn wyth eto. Sy'n sefyll tu fas i'r cwrt. George Hughes yn rheoli a'i fol. Mi oedd apelio ymlawio. Jones. Beil i'r Diaz Smith. Mae yna le iddo fe. Mae yna Beil yn tasgu oddi ar ei linau.
Hogan. I'r gornel. Diffyg safon yn y llinell fan fan'na. Croeso da gyda Matty Jones yn creu'r ongl i grymanu honna mewn. Falle gewn ni gyfle i weld i. Ddim y cyffyrddiad gwael yn y blwch, ond Matty Jones yn gwneud dda i agor i golff i'r lan, creu'r ongl a croesiad o safon. Y golwg yna, rwyneb Chris Hughes yn crynhoi falle sut mae'n teimlo ar ddiwedd yr 20 munud cynta. Rhystredig gyda'i dîmau. A be lawr y llinell. Ti at Hogan. Nawr ydyn ni'n cael cynole i weld y gwr ifanc yma wrth ei waith. Yn camu fewn i'r cwrt ac yn gorfodi'r cic gornel. Yn amlwg ydw Aberystwyth ni'n gwrando o'r tafflar fyna'n gweud rheda fe'n amlwg bod y crwt ifanc a chydig o pace o beth hynna'n neud yn dda i mynd hibo yr amddiffynwr fyna. A wedyn dim cweit y safon oedd yn edrych amdano i cael rhywun yn y blwch i Aberystwyth. Dyna fe Hogan yn gosod y hun reit drws nesaf i'r golwr. A fydd e'n aros am y dosbarthiad o'r gic gornel gan Darlington. Rhaid Aberystwyth yn aros ar y llinell. Gic gornel et y cefn a Wychelin yn dda i hawlio honna. Ac yn trio gwasanaethu'n gyflym a Jones yn helpu ddim mlaen tuag at Zeli Ismail. Ismail. Cyntaf i enwi fe, fi'n meddwl. Mae wedi bod yn dawel. Jones. Ymlaen at Cowens. Drenewydd yn gwthio Aberystwyth nôl fewn at ei cwrt i hunain. Ond y camgymeriad lleia yn ddigon i Aberystwyth ddwyn y meddiant yn ôl. Ismail. Meddwl mae'n ystyried mynd am ergyd o bell fyna. Sears. Hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf, Sean, ac ydyn ni'n gweld falle pam bod y tîm yma heb ennill pwynt tymor yma o edrych ar y safon y gêm? Cwestiwn da. Yn sicr mae wedi yn fractiog ar y degau. Falle diffyg safon mewn rhai o gweddau o'r chwarae yn wedi pan ti'n gweld y cyfleon yn mynd lawr yr esgellu a wedyn y cut-back na fel yn ei sôn. Dyw ddim wedi blannu'r safon, felly oedd y tîmau sydd wedi sgorio golio yn erbyn nhw. Falle bod ti'n iawn, falle bod hwnna yn ffactor. Kirkman, dim dde gorff. Bugeilio'r bel yna mas am gic gol. Kirkman yn ein dda, ddo. O ran chwaraewyr, ti'n edrych allan o ran Aberystwyth. Beth y positif lawr yr asgwyd chwyth. Wedi curoedd un yn o'r mwy na unwaith, felly positif gan y gŵr ifanc yma. Ac yn dilyn yn fyna, chwaraewr sydd fel arfer mor beryglus, Louis Robles, sydd ddim wedi bod yn effeithiol iawn prawn mae hyd yn hyn, a chwaith yn y gemau ni wedi gweld yn barod tymor yma. Darlington. Unwaith eto, Kirkman. Sy'n lawr y chwith. Ni wedi bod yn trafod Kirkman yn cael y cymorth gan Lewis. Lewis. A croesiad yn dod i fewn, ond cic gol fydd hi. Anthony Williams yn rwystredig unwaith eto. Gyda chwaraewyr yn y cwrt. Ti'n fath y chip oedd hon gan Iwan Williams. Mae'n wastad yn anodd, os dim pŵer ar y croesiad, mae'n wastad yn anodd creu y pŵer o y croesiad sy'n jyst yn cael ei chipio mewn, ond digon o amddiffynwyr y Drenewydd nôl yn helpu allan fyna. Gath ddigon o amser i roi'r croesiad i fewn hefyd, oedd yn edrych bys y dim pwysau arno fe, a falle dyna pam oedd dim... Ond hefyd, oedd dim lot o'r rhediadau o'r rhan o Aberystwyth. Oedd neb yn mynd i wneud y rhediad ar draws y postyn cyntaf, fel oedd yna grŵp o ryw 3 neu 4 yn y postyn pelled, jyst yn wyto. A to rhai weithiau, mae rhaid i ddangos fel ymysodwr neu chwaraewr ganol ca y rhediad i'r person sy'n rhoi'r croesiad mewn. So felly, dim just by Iwan Williams oedd y ffaith bod e just
dyna'r unig opsiwn oedd mlaen iddo fe. Y ddau dîm yma wedi cael aelodaeth di-dor o'r gynghrair. Ni'n... Os yna berig bod ni'n colli un neu fwy o'r rhain, tybor yma? Yn wedi gyda'r y clybiau sy'n dod lan. Wel, ydy. Yn syml i dy gwestiwn ni, mae fe yn wedig yn y sefyllfa maen nhw'n gweld ei hunan ar y foment. Wan, croesiad fewn. Ond mi gath Robles gyffyrddiad arni. Yn trio gwyro i fewn. Mae'n credu bod Bamford wedi cael y cyffyrddiad diwetha, falle Robles oedd hi ar ei dalcen a wedyn Bradford efo'r cyffyrddiad diwetha. Yeah. Cic gornel i wi. Yr un cynta. I Drenewydd i'n meddwl o'r pen yna. Ismail. Bydd â hi. At y postyn. Pella at Smith. A mi oedd Cadwaladr yn ei ddilyn yn neud digon i wneud gwaith hawdd i Dave Jones yn y gol. Ie, yr hediad yn ei dda gan Smith. Robles yn ffindio fe ar y postyn pella. Ond Aberystwyth i fod yn deg yn amddiffyn yn dda hefyd. Cadwaladr. Bach o dynnu Chris gan Sears. Ismail. Cadwaladr, bobman ar y ca yma. Dyn ôl i wneud gwaith amddiffynol. Walsh. Mae seiclo yn parhau ar Ysbydrec. Ddim yn gorffen gyda Tour de France. Mae Vuelta yn dechrau ar Ysbydrec. Heno. Woolham. Tynnu nôl at Darlington nawr, Hogan. Ysodliad teg at Darlington. Ond gormod o grysau coch o gwmpas i gasglu Cowans. Llwyddo i cael gwared y bêl. Yn denu'r pwysau gan Aberystwyth. Aberystwyth yn mynd o holl ffordd nôl at y golwr. Hwna uwch ben Darlington. Sears, cyfle i gario. Cowards. Aaron Williams. Trio bach lawr y llinell tuag at Robles. Tafliad fyddi. Aberystwyth mor agos at y cwymp tymor diwetha. Bydden nhw wedi eisiau cael mwy o bwyntiau ar y bwrdd mor gynnar erbyn hyn. Er mwyn osgoi'r un sefyllfa blwyddyn nesaf. Peniad yna, heri problemau i Aberystwyth. Lewis yn cael trod ati, ond George Hughes sy'n casglu i Drenewydd. Jones yn mynd am y croesiad hir fewn i'r cwrt. Oedd na lawia, mae Williams yno yn y cwrt yn troi. Matty Jones, mae fe mor dda yn crymanu'r peli yma o'r wasgell chwith. Tro ar ôl tro, dyn ni'n gweld safon ar y croesiad. Dwi'n meddwl bod wedi cael ei benne, ond Aaron Williams yn y diwedd yn rhedeg allan o stêm. Ond Matty Jones, tro ar ôl tro, dyn ni'n gweld y crwt yma'n rhoi croesiadau o safon a Cowans i fi. Dyle fod yn gwneud lot yn well. Rhyw flic. Bydd Matty Jones yn hapus gyda'i gyfraniad a'r ffaith bod e'n allan o'r tîm hefyd. Mae 'da fe pwynt i brofi. Ac yn ebyn cyn glwb. Croesiad yna o safle dwfn. Robles. Cyfle i gario. Cowans. Bale tu ôl iddo, mae'n gosod i nôl at Aaron Williams. Aaron Williams yn cymryd gormod amser. Yr oedi yn rhoi cyfle i Aberystwyth. Ddwy yn y Bale. A nawr maen nhw'n torri. A gwrth ymosodiad. Bradford yn galw am y Bale. Pas tu ôl iddo fe. Nath e ofyn am y Bale. Nath e bwyntio lle oedd e eisiau ddi. Nath Cadwaladr fynd i'r cyfeiriad arall. Sa'n credu bod wedi gweld Hogan oedd wedi gwneud rhediad i'r chwith, ond mae'r gêm o un pen i'r llall ar hyn o bryd. Ismail.
yn y gornel. Llyfr ddianc a cael y bel mas at Hughes. Robles. Kirkman. Unwaith eto Kirkman. Sydd wedi bod yn disgleirio o chwaraewyr Aberystwyth. Cael lorio fyna gan Sears. Cowans, tipyn o le ganddo fe i gario. Mae yna 5 o'r Drenewydd yn aros yn y cwrt. Cymryd tafliad yn gyflym Matty Jones. Zeli Ismail. A'r ergyd yn diwedd gan Evans yn hwylio dros y trawst. Ymddiheriadau am unrhyw iaith wnaethoch chi glywed yn ystod y symudiad yna. Cyfle'n cael ei golli gan Drenewydd unwaith eto. Symudiad slick yn y Drenewydd. Ismail o'r step over fel petai a Evans, wel, angen cadw ben lawr fyna. Mae'r chwaraewr y safon. Un nes o'n i sôn am ar ddechrau'r gêm. Wedi disgwyl gwell o chwaraewr sydd wedi chwarae'r lefel uwch hefyd. Hanner awr wedi mynd. Dwi'n aros fel hyn. Anthony Williams yn reit hapus, bydde fe? Llechen lan? Nes i gwein ar ddechrau'r rhaglen gyda Ebs, o'n i'n meddwl falle o'r ddoi dîm, falle bydde Aberystwyth yn mwy hapus gyda'r pwynt. Fi'n meddwl o'r rhan y Drenewydd, fi'n credu bod nhw'n edrych am y triff yn erbyn Aber heddi. Ond fi'n credu bydde'r pwynt yn digon hapus gyda taf. Fi'n credu bydde un di-sgôr hefyd yn benodol yn golygu bod y goliau yna maen nhw wedi ildio. Ni weld Cerdyn Melin i Ismail. Yn enwedig pyn ti'n ildio 4 mewn un hanner cyntaf a chwarae. Fel o'n i sôn, mae'r gêm wedi benni erbyn ni, felly cadw i dyn i mewn yn hafol ar y hanner a wedyn adeiladu o fyny. Ond mynd rhan dafod hir gan y capten Thorn. Mae yna flic ymlaen tro hyn. Darlington, ni chodi ddi. Kieran Mills Evans yn hawlio honna. Neb ar ei gyfile. Woolham. Hir Letraws ar draws y car. Mae'n rhoi ddi allan troi yma i Kirkman. Gêm Aberystwyth hyd yn hyn wedi bod yn un rhai anodd. Dim disgwyl falle nhw fynd i Chei Connah ac ennill. Dechrau yn erbyn Met. Fan hyn Drenewydd, tîmau sydd bod yn 6 ucha tymor diwethaf. Ti'n iawn, o'n i yn y gêm yn erbyn Met. I fod yn onest, oedd ddim lot rhwng y ddoi tîm. Fi gweld ar y modau yn anodd, oedd tipyn o wyntla ar goelan y parc. A ddi ond yn mynd i fod yn 1-0 neu gêm ddi-sgôr. Wedyn Chei Connah, hanner geson nhw, hanner cyntaf gwael yna. Gêm wedi benni, ond ti'n iawn. Yn nhw chwarae y tîm o'r safon. Ond dyna'r... Cowans i fewn, Kieran Mills Evans. Cyffyrdded nôl teg ato fe, a'r cyfle arall iddo fe i groesi dyrnu mae Dave Jones yn neud. Fel na, dyle John Rushton yn neud neithwr falle. Dim amheuaeth gyda'r dyrniad yna, bron iddo gyrraedd hanner ffordd. Mills Evans yn cael pen i bil, ac cwmpo jest tu ôl i rediad Arwyn Williams. Anffodus iddo fe. Gêm nesaf Aberystwyth yw Pontypridd, oedd ddim yn y 6 ucha tymor diwethaf. A maen nhw heb Ben Arman a Ethan Vaughan ar ôl unrhyw gael cardiau coch nithwr. Sears yn tafliad.
Sears. Unwaith eto, croesiad. A mi oedd yna ergyd yna gan Aaron Williams. Ond ergyd wael iawn. Sears. O, hwnna ddim lot gwell yn anelu at gol. Yn gwyro mas tuag at y gornel. Jones. Jones, unwaith eto croesiad da ganddo fe. Tro mae Kirkman allan. A hi, Ismail. At y cefn at Robles. Oedd hi'n gweld hi'n dod, ond y cyfariad lleia gyda'i ben gan Kirkman. Cyfnod da i Drenewydd, Sean. Ydy. Enwedig yn y 10 munud diwetha o'r rhan cyfleuon, o'r rhan meddiant a pwysedd. Yn sicr y Drenewydd sydd wedi bod tipyn uwch. Sears. Dyma. Reit i'r cwrt bach. A cic gornel i Drenewydd. Y pwysau'n cynyddu nawr. Wel, ti ddim yn gadael y bêl i bwnsio yn bocs dy hunan a yn y diwedd Cydwaled yn gwneud beth mae'n gallu neud i cael y bêl. Cic i y Drenewydd. Matty Jones i chymerid i. Wel, yn 10 munud ola'r hanner cynta. Cyfnod da i sgorio. Y dyniad yna'n mynd yn bell. Hefyd gan Dave Jones tuag at rheolwr Aberystwyth. Golwr oedd Anthony Williams, rheolwr Aberystwyth. Hughes at Cowans. Williams yno. Kieran Mills Evans yno. Ond y bêl yn dod wrth o'r mas at Matty Jones. Dim croesiad tro hyn. Ismail. George Hughes. Mae'n le iddo fe ergydio George Hughes. A yna floc gan Cadwaladr. Sears. Casti yn y cefn. Sgiliau gan Cowans. Dan bwysau. Jones at Sears. Robles. Di parhau rediad yn disgwyl am y bas yn ôl gan Cowans. Darlington yn dwy'n y bêl yn y canol i Aberystwyth. Yn trio cael cyfnod bach hirach o feddiant. Yn wedi cael llawer o feddiant yn y 5-10 munud diwetha. Drenewydd sydd wedi cael y gorau ohoni. Harry Owen yw hwn. Un arall fel Hogan ar fenthyg o Chei Connah. A bydd Gibson yn edrych ar nhw hefyd yn bydd, achos fe nhw yr rhiant glwb. Lewis. Yn torri, mae Evans yn ei ddilyn pob cam o'r ffordd. Ac y llwyddo i gael digon arni i roi y meddiant i Drenewydd. Willem. Darlington. Yn lithro fewn fyna gan Hughes. Darlington ar lawr. A mae'r bêl di mynd ymlaen tuag at Aaron Williams. Cymorth yn hwyr yn dod at Aaron Williams. Ddau chwaraewr arall yn Drenewydd oedd yn y hanner. Ie, fainc Aberystwyth. Yn meddwl bod hon yn drosedd ar Darlington. Falle'n dod trwyddo fe, ond sicr mae fe'n ennill y bêl gynta. Tackle gref, sy'n problem dy fi efo ti rheina. Ie, dim problem. A nawr cyfle arall i Drenewydd i hyrddi o hon mewn i'r blwch Aberystwyth. Ond un beth mae Aberystwyth yn neud, maen nhw'n amddiffyn o'n ddwfwn ac mewn niferodd. Ond bydd hon yn hyrddiad go iawn gyda tua 5 munud i fynd tan o'r hanner. Hughes yn cael trod ati. Yn cyfeirio i tuag at Evans. Peniad gan Hughes. Yn uchel mae'n mynd. Hughes yn ymestyn am hwnna. A cyfle nawr i Lewis Dorri. Yn colli'r bêl
o dan I drad braidd, ond ma' Walsh yn casglu. Yn trio cyfuno gan Hogan. Lawr y dde. Mae yna 3 yn aros gan Aberystwyth yn y cwrt. Y croesiad yn dod at y cwrt, ond i'n gwan. Thorn. Yn ei chodi ddi tuag at Cadwaladr. Cadwaladr yn cael pen at y bêl, ond y rhediad gan Lewis yn rhy hwyr. Ie, cyfle I Aberystwyth fyna torri, ond I fydd yn cweit digon siarp I creu unrhyw fath o broblemau i'r Drenewydd. Ar un adeg oedd hi'n 2 ar 2, ond y cyfle yn mynd oherwydd falle'r opsiwn anghywir yn cael ei chwarae. Bydd yr uchelbwyntiau y gem yma I gyd ar nos lun, gwyl y banc am 10 ac eto nos Fawrth am 6:30. Un gol oedd nithwr. Does dim goliau yma heddi. Os chi eisiau gweld yr uchelbwyntiau gan gynnwys y gol na I y bala nithwr, dewch a'ch camera ffôn chi mas a pwyntiwch etig at y blwch na ar y gwylod y sgrin. Gewch chi rhestr chwarae o holl uchelbwyntiau y penwythnos. Bydd y 2 reolwr yn hapus I fynd mewn ar y hanner fel hyn? Mae'n jyst yn meddwl yr un peth. Fi'n creu, dwi ddim wedi bod yn gêm o'r safodd ond byddwn ni'n hoffi gweld yn y gynghrair yma. Mae yna achlysuron falle lle mae Aberystwyth wedi torri a Drenewydd wedi bod yn glefer yn y cefn, ond yn sicr ddim wedi bod yn gêm sydd wedi sbardino Cadwaladr fan hyn. Just bach yn fratio gyda Marlin. Chris Hughes yn edrych ar ei oriawr yn fyna. Munudau sy'n weddill. Wychli. Bel hir ganddo fe. Hughes yn penio allan tuag at Matty Jones. Yn anelu y croesiad yna tuag at Robles. Kirkman unwaith eto. Sy'n ar bêl I Aberystwyth. Cael ei wythio i'r gornel. Evans. Sears. Y Drenewydd sy'n pwysau eto. Cowans. Mae'n redwyr o'i flanau. Cowans. I'r cwrt bach. A Dave Jones. Yn ei gwylio'n dod. Ac yn dod mas. Ac amseru a naid yn dda. Ie, Dave Jones yn un wych, achos oedd hon yn safio yn groesiad o safon. Jyst yn aros I Aaron Williams, dod ar y postyn pella, ond Dave Jones, yn neud beth mae Dave Jones yn neud trwy orfa, yn ddewr ac yn benderfynol. Kirkman. Bradford. Woolham yn cario fewn I hanner y Drenewydd. Yn munud ola yn hanner cynta. Kieran Mills Evans yn llithro'n fyna. Mi oedd yn drosedd yn ôl Nick Pratt. Mae'n cyfle o'r dangosod yn hwyr. Ie, Hogan yn un arbennig o dda fan hyn. Sydd yr hediad hwyr o draws y ramddiffynwr. Cael y cyffyrddiad lleol. Erbyn I mae Kieran Mills Evans wedi droed I drod e mewn a cyfle fan hyn I Aberystwyth just ar hanner amser. Allwn nhw creu rhywbeth positif. A mam se I sgorio bydde hwn. Yn newid y dyfodeth yn llwyr yn ystafell newid. Oedd Anthony Williams yn gweud wythnos diwetha some honest truths was said yn ystafell newid ar ôl i'n wyldio 4. Sgwennu beth I weid yn yr egwyl tro yma. Tipyn mwy positif os gewn nhw'n gol fan hyn. Fydd yna 3 munud yn cael ei ychwanegu.
Darlington, o'r croesiad, ac bron i ddifyn mewn. Mi oedd Wycherley yn ymestyn amdani, a ffodus iddo fe, ochr arall y post i nath i. Ie, amddiffyn da gan y Drenewydd, ond i'n meddwl, con i cyfle i Darlington rhoi safon mewn, ond dyna'n union be mae'n gwneud, rhoi safon ar y bêl, ac y peniad gan Bradford, dwi'n meddwl, yn dod oddi o'r amddiffynwr y Drenewydd, a mor agos i roi Aberystwyth ar y blaen. Am gyfle, Bradford, oedd a hi, ond Darlington sydd ar cic gornel, mae'n mynd yn bell, y peniad nôl fewn i'r canol, mae'r golwr ar lawr, ond Aberystwyth methu manteisio, mae Cadwaladr di lorio hefyd, a dim trosedd gweitha'r apelio. Yr apelio, ond dwi'n meddwl bod falle Cadwaladr yn edrych am honna. Edrych yn debyg bod wedi cael bach yn niwed, ond... Ie, ni weld i nawr. Y cyfleon yw'r ddoi di, mae mor fratiog yn y blwch. Siwt gymaint o gyrff yna, mae'n anodd creu unrhyw fath o gyfle. A fel welon ni fyna, Cadwaladr jyst yn trial gwahodd y dyfarnwr i wneud penderfyniad. Mae'n wedi gwneud y penderfyniad iawn yn y marn ni. Tafiad yw hwn. Ddim amheuaeth. A sa'n gweld unrhyw amheuaeth, bydd ni'n hir fewn i'r cwrt gan Thorn y capten. Un ar 10 chwaraewr Drenewydd nôl yn y blwch. Fi'n gwybod bod hanner amser yn dod, ond dyma natur amddiffyn y ddoi dîm. A falle mae hwnna'n sicr yn ffactor o ran y cyfleoedd mae'r ddoi dîm wedi cael. Mae mor fysi yn y blwch yna. Y ddau amddiffyn mor dda yw beth ti'n gweud. Sorry? Y ddau amddiffyn mor dda. Wel, just amddiffyn mewn niferoedd. Wrthyn ni weld i Chris Hughes cael garden felen, ond dwi'n mynd ati 1 ar 10 chwaraewr yn amddiffyn mewn blwch mor fach. Mae'n anodd creu unrhyw fath o gyfle. Y cyfle ti angen yw Iwan Williams, sydd ar... Wrth i ni weld y newid yn fan hyn. Kirkman. Sears yn penio y croesiad i fewn. Walsh. At Woolham. Woolham methu cael rheolaeth ar y bêl. A tafiad i Drenewydd yw i yn y pen draw. Bradford methu rheoli bêl chwaith. Wycherley. Tybio ta hwn bydd cic ola yr hanner, ac yn sicr mi oedd hi'n hanner i'w anghofio i'r ddau dîm o ran y safon. Wycherley yn y gôl i Drenewydd, a Dave Jones yn y gôl i Aberystwyth. Y naill wedi goffod wneud llawer o waith, ac achos hynny mae'n Drenewydd dim, Aberystwyth dim. Ar yr egwyl fan hyn, ar Barc Latham, felly, di-sgor. Gewn ni ychwanegu diflas. Yw'r frawddeg yna, mae'n siŵr fel hyn, mae wedi bod pnawn ma, dim byd yn ddiflas am y gemau. 2 gêm gyfartal na, goliau hwyr dros Bren, Holford yn taro'n hwyr i stopio Caernarfon rhag ennill i 3ydd gêm yn olynol. Felly hefyd, y Bari eto, sa'n gwaith mae Bari'n cipio pwynt yn y Seintiau Newydd. Cain McLagan, 96 o funudau ar y cloc. Oli Hulbert i taro hefyd, oedd y Seintiau ar y blaen o 2 gol i ddim, oedd hi'n edrych yn gyfforddus. Y Bari wedi cipio pwynt ar neuadd y parc. Met yn ennill eto. Sam Jones gath y gol i ddim. Met ddim di ildio tymor yma. Y Bala hefyd, dyn nhw ddim di ildio hyd yn ennill y gol i ddim yn erbyn Chei Connah, di sgwrodd y llall neithiwr. Gewn ni weld y gemau na. Nawr, o ran gemau neithiwr, Pontypridd yn erbyn Pen-y-bont, Bala, Chei Connah. Dyma sydd athi neithiwr o ran y gemau na felly. Bron i chwarter awr o'r gêm di chwarae yma ar faes Tegid Roberts ar gig gornel tuag at Pete ar y sbotyn. Pete ar beniad. Oedd hi'n hawdd i John Rushton. Roberts. Mae'r gig crydd chwipet tuag at y post un pella. Mae'n taro'r trawst. Rushton apus gweld ti'n mynd dros di ben ar taro'r trawst. Oedd wedi giro falla.
Williams. William Davies yn cychwyn gan Arsan. Newell cael ei giro Wild rownd y gornel. Bale disgyn i Williams mewn y cwrt Cosby. Dan bwysau gan Smith yn cael ei faglu. Na, mae'r dyfarnwr Alex Livesey. Edwards, Strachelist ag at Wild ar y postyn pella. Gath o wthio. Mae'n hawlio cic o'r smotin ar ergyd wedyn. Dod i mewn gan Ryan Harrington y cefnwr chwith. Mae Neil Gibson yn gandryll oddi tanna ni yma. Fo hwnna ddim yn cic o'r smotin am wthiad i gefn Michael Wild. Burke. White i Malkin. Robert Smith a dyfarnwr ar y ffordd. Mae'r Bale dan gan y bala. Dyfarnwr yn baclu Strachelist wedyn. Clywch ymlaen, meddwl fo. Arsan yr ergyd ar gwiriad allan gan y golwr. Rushton. Dafliad hir i mewn i'r cwrt Cosby. Wild ar ôl beniad. Mae'n disgyn yn rhydd. Cael eich lirio unwaith eto gan Nathan Pete Disney. Yn sgorio llawer. A pan mae'n lledu'r Bale i Harrington. Disney mynd o'i amgylch. Disney cyfle gael y Bale i cwrt Cosby yn ddim teg at. Benas ar y postyn pella. A cyfle roedd arall cael ei wastraffu gan yr ymwelwyr. Disney y tro yma ar groesiad berffaith i Dalcan Benas. Williams a Davies rhyw pwysau ar Absalom. Dyna wedyn teg at White, dan pwysau gan o Edwards. Yn colli'r meddiant Malkin wan. Ceisio ymdibio i Harrington yn y cwrt Cosby. Joe Malkin. O, mae Rushton yn dyrnio yna i gefn i'r wyd i hyn. O, smonach llwyr gan golwr Chei Connah. Malkin i groesiad o yn gwiro yn uchel i'r awyr. Rushton o dan bwysa'n ceisio dyrnu'r Bale a'r troelliad ar y Bale yn ei dwyllo a mae'r Bale yn cropian dros y llinell i gefn yr hwyd. Bol beniad gan Newell. Abadaki yn y cwrt Cosby. O, dylia fod i rhoi'r bala ymhellach ar y blaen. Oedd y gyffyrddiad gyntaf o yn wych. Yr ail ddim gystal. Yr Rushton yn falch gweld hwnna yn mynd deibio'r postyn. Trosedd ar Edwards. Malkin yn erbyn i gynglwb. Gyfleu'r ymosodwr. Stelio'r triffwynt. Tydio ddim. Malkin nwydd ar ei ben. Cyfle arall i'r bala'n cael ei gwastraffu yn ei leda ola o'r saith gath ei chwanegu. Cody Shepherd ar arwydd. Y postyn pella mae'n mynd. Jeffries yn uchel yn hytrach ag allan. Ac yna Heston Davies i mewn at Williams Magidson. Venables yn achub pen y bont. Yn gwir ar Bale oddi ar y llinell. Cyfle gorau'r gêm heb amheuaeth i bont y pryd. Cummings yn ôl i mewn. A Danny Williams. Williams drwodd. Y golwr ni atal. Y croesiad at y postyn pella. A Magidson yn methu ei chyrraeddu. Wel, 2 gyfle mewn munud i'r tîm cartre. Williams Magidson bron ar rhwydo. Venables yn achub yr ymwelwyr ar y llinell. Ac yna'r Bale nôl i mewn. Oedd cyffyrddiad cyntaf Williams yn wirthiol. Mel Davies ar golwr. Harris yn gwneud digon. Ac yna'r croesiad fymryn rhy uchel. Mynd y cyntaf ail hanner. Os yna gyfle cynnar i ben y bont. Venables i fyny amdani. Dim trosedd ar y dyfarnwr. A'r ergyd gan Bosch yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Wel, Pont y Pryd yn troi at Bryn Marcan Jones. Dim trosedd. Pen y bont yn chwarae'r chwiban a chyfle gwych iddyn nhw. Bale nôl i mewn gan Cain Owen. Mae'n syrthio i Ryffel! Arbediad da gan Ratcliffe. Mae dal yno y croesiad at y postyn pella Venables. A Pont y Pryd yn clirio yn y pen draw. Wel, oedden nhw eisiau trosedd i ddechrau. Ond Bosch yn cadw i ben ac yn ei ceisio i gosod i'n y gornel. Mae'n cael ei chlirio. A'r cyfle wedyn, arbediad gwych gan Ratcliffe. Ond wiriad ar yr ergyd. Arbediad da iawn. Y frwydr yng Nghael y Cai yn cael ei hennill gan Jared Wright. Wright drwodd at Williams. O, na gyffyrddiad bychan gan y golwr i wiro hon ar y postyn.
blaen troed oedd i gan Williams. Bu bron i'r tîm cartra fynd ar y blaen. Little o peniad. Venables off, flick hyfryd. Mael Davies ar y cynnig cynta. Henry Jones yn dangos i sgiliau heibar am ddiffynwr. Venables yn y canol. Jones yn mynd i hun. Ond Ratcliffe fel y graig yn arbed. Venables cynnig hun. Little yn ymuno o'r amddiffyn. Y cloesiad i fesur at Chris Venables. Ac arbediad pwysig arall gan George Ratcliffe. Margetson yn methu adelio Venables yn yr awyr. Little ar tabliad. Mael Davies yn fyny amdani gyda Vaughan. Nawr te Ethan Vaughan, y dyfarnwr yn mynd i'w boced. Olwg o syndod ar wyneb ran ddiffynwr. So ddim syndod yn fan hyn. Ail Gerdyn Melyn a Cherdyn Coch. Cerdyn Coch, cwbl heiddiannol i'r cefnwr. Owen ar gic yn fer y tro. Mae Reynolds yn ei chwipio i mewn. Yn swrthio i McDonald. Ar gwiriad. Wel, dim amheuaeth, mae Pen y Bont sy'n gorffen y gêm a gryfa. Ratcliffe. Newydd weld y Cerdyn Melyn yma soffi amser yn cymryd y gic gol. Mae'n hir at Amon. Amon i fyny amdani gyda Borge. Dyfarnwr yn mynd i'w boced o flaen y fainc. Mae'n ail Gerdyn Melyn i Amon hefyd. A mae Pontypridd yn mynd i orffen y gêm gyda 9-1. Oedd y droed yn uchel. Dwi'n meddwl bod Amon i trio tynnu'r droed yn ôl. Ond Cerdyn Coch arall i dîm Andrew Stokes. Cerdiau Coch, di sgôr o ddi. Tipyn o gêm, cofiwch. Rhwng Pontypridd a Pen y Bont. Gewch chi weld uchafbwyntiau'r penwythnos nos Llun am 10. Nos Fawrth am hanner awr wedi 6. A mae'n digon di digwydd pnawn yma. Goliau hwyr. Canlyniadau dramatig. Y Bari wedi cipio pwynt yn y Seintiau Newydd. Dim ond Pen y Bont wedi gwneud hynny yn y flwyddyn yma. A cofiwch am y sgwar bach na nghornel y sgrin. Yr hen QR. Rhowch eich ffôn ar hwnna. Y camera. Eithaf chi'n syth i'n tudalennau sgorio o ran yr uchafbwyntiau. Ac o ran yr uchafbwyntiau, dwi'n siŵr faint o ran yr cyntaf fan hyn fydd yn cael ei cynnwys o ran hynny. Gwyn am Sean Erydd yn dweud y cyfan. Dewch chi fod yn hollol onest, dwi'n mynd i fod yn wych, Sean. Ond, o ystyried le mae'r ddau dîm yma, y ddau di colli 2 gêm agoriadol, bydden nhw'n poeni? Wel, na, yn wedi gweld gêm fel welon ni lawr yn Pontypridd, y cyfleon, y drama gath i greu, bod i'n gêm ddi-sgôr, tipyn o gêm lawr fyna, ond y cyfleon fel o ti'n gweud fan hyn, eitha llym ar hyn o bryd. Dim llawer yn ddi. Aberystwyth yn cael ambell i gyfle tua diwedd yr hanner cyntaf na, felly bod nhw'n bydden nhw'n mynd â hynny mewn ystafell newid, fel rhyw fath o hwb iddyn nhw. Beth am hyn? Darlington, yr unig beth o'n i'n gweud yn Sylwebaeth, rho croesad mewn o safon, ond dyna'n union beth gath Bradford a y gwyrad oddi ar amddiffynwr ddigor i cymeryd hi bo'r postyn. Ond hwnna i fi, falle'r cyfle gorau'r hanner. Aberystwyth, beth eidi o'r fersiwn diweddara o dîm Aberystwyth, yma gwpl o chwaraewyr ifanc na, edrych yn addawol dros ben, ond chwaraewyr ifanc un nhw, cwpl o fois ar fenthyg, beth eidi o'r sefyllfa ar hyn o bryd? Cymerith i bach o amser i setlo lawr nifer o newidiadau, fel ti'n gweud, nifer o chwaraewyr ifanc yn dod mewn i tîm Aber, felly mae'n mynd i cymeryd tipyn o amser, ond yr un fath gyda'r Drenewydd, mae yna un i ddoi chwaraewr profiadol dros ben wedi gadael, yn wedig chwaraewr Craig Williams. Hwn hefyd oedd y cyfle arall i Aberystwyth, Cadwaladr, fe wedi sy'n y Sylwebaeth, falle lle wedi agor i gorff lan, cymeryd ar y trod chwith yn lle trial bwrw ar draws y gol geidwad, trial cymanu ddi'r dro'r chwith mewn i gorffen bella rhwyd. Ond fel ti'n gweud, i fi falle, hwn yw'r un o'r chwaraewyr gorau ar y cae Aberystwyth, yn chwarae'n dda lawr y chwith. Ond i fi fyna, mae angen rhediad bach fwy pwerus na be welon ni o'r Cadwaladr, rhori ar draws y gol geidwad o byddai na, ond 3 neu 4 ar y postyn pella, a'r unig beth oedd y gallu gwneud o roi chip o cross mewn i, a mae'n anodd wedyn creu pŵer ar y peniad. Ni wedi sôn dipyn cyn y gêm am Luca Hogan sydd mewn o Chei Connah i fod yn dig. Mae yna potensial aruthrol na eto, ond cyfai mae'n anodd yw i chwaraewyr ifanc o syth mewn i sefyllfa fel hyn.
Tywed, enwedig tîm sydd falle ei pennau lawr ychydig, mae yn anodd, ond beth dwi wedi gweld, mae fe'n crwtith y mawr am ddeunaw, mae fe'n fodlon rhoi di hunan y byty'r lle. Fe'n allan o'i greu crydd i Aberystwyth nath dilyn i fi'n cael ei preniad Banfford fyna, felly, digon i feddwl yn byty. O hefyd, fi'n creu, mae'n chwaraewyr falle fel Steph Davis, allu ddod ar y frainc, oddi ar y frainc yn y hanner nesaf a creu argraff i Aberystwyth. Gen i weld cwpl o gyfleoedd y Drenewydd hefyd, eto fflachiadau a ddawol dros ben, a maen nhw'n cael gwaith jyst o'r cyfan at ei gilydd rhywsut. Mae'r ddoi dîm yn amddiffyn yn eitha, yr un fath i fy onest, niferoedd, oedd 11 nôl yn cwrt y Drenewydd ar yr un diwetha yna i Bradford. Matty Jones hefyd falle wedi syrenu yn y hanner cyntaf rhan safon y croesiadau mae fe'n rhoi mewn. Tro ar ôl tro, dyn ni'n gweld hwn ar ei drod weithiau. Mae gallu hefyd rhoi nhw mewn ar ei drod dde. Ond eto, y cyfleon yn bring ofnadw wrth i ni weld. Helo. Hugh Griffiths, cyn reolwr o'r enw'r clybiau i gyd, Cynarfon mwyaf diweddar. Edrych am swydd, pwy sy'n ffonio fe? Yna ni'n meddwl. Ti'n beth yn gwybod? Sa'n siŵr os fe'n gweld siwr i'w swydd ffôn. Mae'n bach yn gynnar i ni gael sôn am newid rheolwyr, fi'n credu. Un chwaraewr sydd wedi creu argraff mawr yn y gynghrair yma, sydd wedi gadael y gynghrair yma erbyn hyn, Nathan Woods, un arall o'r criw sydd wedi cael yr alwad o Gasnewydd. Will Evans di sgorio eto heddi gyda llaw i Gasnewydd yn adran 2 chwarae teg yma. Gyda sydd Nathan Woods yn gallu creu'r un fath o argraff. Mae sgorio wedi fod draw i gwrdd â fe'n ddiweddar. Owen y capten. Allai safle chydig bach, ond am bas. Maen nhw tu ôl yr ymddiffyn! Goal gan Nathan Wood. Your time at Penabont is a pretty special chapter in your life. Yeah, I love my time at Penabont. I love the club. I love Rhys Griffiths and everything that he's done for me as a player. The moment that you signed your professional contract with Newport County. I just couldn't wait to sign it. I thought as soon as my pen's on the paper, no one can pull out. But no, honestly, it was an amazing feeling. Going in that building 9 years to this summer was quite emotional actually. So I just wanted to be an example that if I can do it, anyone can do it. There's a lot of young talent in the Welsh Prem, and hopefully the league starts to get the credit it deserves, and boys start to get a chance, because there are a lot of good players in that league. And like I said, I just want to be an example that if I can do it, anyone can do it. Sione wedi bod i gwrdd â Nathan Woods. Cofiwch am ein gwefannau cymdeithasol ni, holl lwyfannau, sgorio. Digon i'w gweld gan gynnwys yr cyfaliad yna gyda Nathan Wood. Mae yna gêm nos Fawrth gyda llaw i gyn glwb Pen-y-bont sy'n cwrdd â Met Caerdydd dechrau y cyfaliad yn ei gyfanrwydd ar yr egwyl yn y gêm yna. Ond y ddau dîm yma wedi cael dechrau da iawn i'r tymor. Maen nhw'n cwrdd nos Fawrth. Mae'n dipyn o gêm ddarbu. Mae hon yn gêm ddarbu hefyd, bod dros awr yn gwahanu y Drenewydd ac Aberystwyth. Dim yn gwahanu nhw ar y cae. Wrth i ni fynd nôl at ein tîm y sylwebu. Diolch Dylan. Croeso nôl ato ni, a dyma obeithio am ail hanner tipyn gwell yn safon nag eithon ni yn yr hanner cynta. Drenewydd sy'n am ddechrau ni yn yr ail hanner, a Wycheli mynd am bêl hir. Cyfle cael ei golli a'i gael wastraffu unwaith eto, fel welon ni yn yr hanner cynta, dro ar ôl tro. A Siomar Edith wedi ymuno gyda fi. Wedi bod yn siarad gyda Dylan. Matthew Jones, croesiad. Mae dal yno. Cowens, cael y cymwrth wrth Ismail. Ismail, camgymeriad. Ismail, cael y cymwrth gan Matty Jones. Dim yn croesi. Ac yn diwedd bloc a cic gornel. Bach well gyda Drenewydd fyna. Creu cyfle lawr y byth yn gyda Matty Jones. Sonio ni yn ystod y hanner. Y cyfleon sydd wedi cael ei greu o trw'r chwith. Matty Jones. Yr arwydd. A'r croesiad at y post i'r pella. Penna nôl fewn i canol, mae Sears yn codi. Mae Kieran Mills-Evans yn codi ac mae'n taro'r trawst. Sears unwaith eto. Mae'n bloc. A pelio am lawio. Ond y Drenewydd yn taro'r trawst. Mae dal i grynu. Wrth i Aberystwyth dorri y pen draw. Mae'r ail hanner, mae tipyn gwell.
Hogan yn gofod o'n nôl. Darlington, y bas yn un gwallus. A'r cyfle'n cael ei wastraffu yn diwedd dehangfa i Aberystwyth. Ciara Mills-Evans am gyfle. Wel, o'n i'n meddwl falle bod y cyfle wedi mynd. Y croesiad dwfwn, dyn ni wedi gweld hyn gyda'n Drenewydd, a Ciara Mills-Evans yn ei popeth yn gywir heblaw am sgorio. Fel o ti'n gweud, y bar dal yn crynu, tipyn o bwrw, y cyffyrddiad yn un da, cael ei ben droso, a modfeddi. Wel, yr hael hanner mae wedi dechrau yn tipyn gwell na welon ni yn y hanner cyntaf. Tipyn o gyffro. Dyna ni eisiau gweld. Dydd gwyl San Steffan llynedd. Nath Ciara Mills-Evans sgorio 2 ar goelan y parc yn erbyn Aberystwyth. Felly mae fe wedi cael blas ar sgorio yn erbyn y tîm yma o blaen. Gweld fyna falle beth mae'r Drenewydd yn gallu wneud. Be ar peniad fyna. Matty Jones. Evans. Faint o hwb bydd e'r cyfle nad i roi i Drenewydd? Oedd e'n well yn wedi sgorio. Fi'n siŵr bydd Chris Hughes yn dweud hynny, ond o leiad yn ni cael cyfle go iawn nawr yn y gêm. A fi'n cael hefyd Aberystwyth, efo Hogan yn edrych yn edrych rwy'r cyflym a cryf. Yn rhedeg Aberystwyth lan y llinell chwith yna, ond oedd neb yn wirioneddol gyda fe. Ond mae'r gêm wedi sbydeuno, mae'n rhi agor lan. Walsh ar tafiad. Evans, flictig at George Hughes yn llithro fewn i gadw i. Ond i Bradford Arthur Bale. A Bradford methu codi'r Bale dros ben. Sears, pen draw. Kirkman ar tafiad. Ddim yn siŵr os mae'n gallu taflu mor bell a mae Thorne fel arfer yn neud. Peniad gan Mills-Evans. Kirkman yn troi. Robles yn ei ddilyn e. Hogan. Ar ras nawr. At y llinell yn trio tynnu ddyn nôl. Allan am dafliad i Aberystwyth. Da gan Kirkman eto. Lawr yr asgell chwith i Aberystwyth yn cyfuno'n da gyda Hogan fyna. Yn y gŵr ifanc, jyst yn rhedeg allan o le, trio cael y croesiad mewn i blwch y Drenewydd. Mae hon yn mynd fod yn daflad hir gan Thorne. Dal yn 5 munud cyntaf ar ail hanner. Cyfle i Thorne groesi tro hyn. Cadwaladr yno. Gael ei guro'r bêl gan Jones. Jones yn penio mas am gic gornel. Matty Jones yn grif yn y peniad na gyda'r Cadwaladr. Dyn ni'n gwybod pa mor dda yw yn yr awyr. Ond eto, 11 dyn yn y blwch i'r Drenewydd yn amddiffyn hwnna. Felly eto'r cyfleon yn dyn ofnadwy i'r naill un mor llall. Mae'n 11 unwaith eto yn y cwrt yn aros gan Drenewydd. Cic gornel hwn gan Kirkman. Kirkman, depostyn pella. Thorne yno. Fod aros am y bêl oedd yn araf yn dod mas iddo fe. A ni am ddod â chwarae i ben. Achos anaf i ben Ciara Mills-Evans. Mae wedi bod ar lawr unwaith yn yr hanner cyntaf. Mae'n ôl lawr ar ddechrau yr ail hanner. Mae'n edrych fel bod hwn yn tipyn bach yn fwy o broblem. Mae aros ar lawr. In the wars, yna bydd yna'n gweud yn Saesneg ar hyn o bryd i Ciara Mills-Evans. Ond mae'n mor gystadleuol.
Bramford yn dod mewn a dal I dargen. Dyw Ciara Mills-Evans yn gweld dim o'r hediad. Mae fe'n ddall i'r hediad Bamford fyna a mae fe'n dal yn ei dalgen. Mae'r enw ofalus gyda fe fan hyn achos mae hon wedi bod yn tipyn o ergyd i'w benne. Golwg o Sutton fyna yn twymo lan, gobeithio. Felly bydd e'n gofod dod ymlaen I gamu fewn I safle Ciara Mills-Evans. Mae fe'n cael gair gyda tîm meddygol y Drenewydd. Oedd dim bai ar Bramford yn mynd am y bêl na. Oedd yna i'w ennill, ond efo'r ychrysur yna, mae Ciara Mills-Evans, mae fe'n hollol, fel o'n i'n gweud, hollol ddall i'r sefyllfa. Dyw ddim yn gweld Bradford yn dod o gwbl, a mae yna tipyn o ergyd i'w benne. Golwg reit Simpson arno fe'n Caerdydd. Rhedeg at yr Ystlys. Mae'n edrych fel bod am fod yn ôl mlaen i'r ca, ond pwy o'r am ba hyd fydd e'n aros. Mae'n ôl ar y ca. Ni'n sôn yn y hanner cyntaf am byti colli profiad Craig Williams a Dave Jones o'r tîm Drenewydd. Craig Williams a Neil Mitchell, y ddau oedd yn chwarae mor hir yn Drenewydd. Wrth I Drenewydd ymosod Zeli Ismail. Zeli Ismail, na floc. Cowens. A man o gan sefyll. Craig Williams a Neil Mitchell yn chwarae Caersws heddi, yn ennill o 5 gol I 1. Fyna mae'r goliau di mynd. Chwarae erbyn Rhuthun, yna? Mae fydd yr goliau yna ar gael ar eich bwyntiau sgorio, ond Mitchell yn sgorio hat-trick. Craig Williams yn creudd 2. A Ryan Hesden oedd yma. Yn credu'n chwarae yn ebyn Aberystwyth yn y trwyethau nhw fawr yma. A fe'n sgorio hefyd. Ti di chwarae yn erbyn neu gyda Neil Mitchell? Do, ges i tymor yng Nghaersws. Oedd Neil yn gwrdd eitha ifanc ar y pryd. Yn dechrau I yrfa'n uwch gynghrair Cymru. Ac yna symudiad i'r Drenewydd. Nath gymryd dyledig. No comment. Kirkman. Y gornel yn mygeithio cyfle arall. Nôl at Willem. Willem yn cod i'r bêl tuag at Cadwaladr unwaith eto yn tro mae Wycherley. Wycherley heb gael ei herio rhyw lawer, ond pan mae'r bêl yn dod mewn, mae'n edrych yn eitha awdurdodol yn y cwrt. Dwi ddim wedi cael lot I wneud yn ystod y 54 munud i chwarae hyd yn hyn, ond popeth mae wedi mynd I... popeth mae wedi goffo mynd am yn yr awyr, mae wedi dal. Yn mynd yn hir tuag at yr efen hyn. Ar Williams. Ar Williams yn colli'r bêl. Yn gryf, ond methu rheoli'r bêl. Tafliad I Aberystwyth. Darlington eisiau cymryd i'n gyflym. O'na sôn bod Aberystwyth wedi cael ail hanner tipyn gwell yn mynd Chei Connah. Oedd ddim yn gallu bod yn wath na'r hanner cyntaf gathen nhw. Ond o'na'n obeth falle bod nhw'n gwthio ymlaen o'r safle yma. Sa'n ni'n mynd darllen lot mewn i'w na I fod yn onest. Fel Chei Connah yn awr I 10D, ond hwnna'n ffactor hefyd, felly troed oedd I ar ysbardu'n dwi'n meddwl I ryw raddau. Ond yn sicr, yn ystod y gêm, maen nhw wedi bod yn cystadleuol. Mae'r ddoi amddiffyn. Wel, y ddoi amddiffyn yn dod i'r amlwg ar hyn o bryd. A'r ffaith bod yn amddiffyn mewn niferoedd hefyd. Y ddoi dim mae'r hun tacteg I ryw raddau. A'r ddoi cyfle'n gorau wedi dod I amddiffynwyr. Felly,
Credu bod hwnna'n crynoi popeth iddo ti. Jones yn canfod Robles at ar y Williams, a Williams hanner ergyd oedd hwnna. Jones croesiad at y cwrt bach, a Darlington yn hapus i gario mas o'r cwrt. Dwi'n mynd yn bell iawn. Yn denu'r pwysau unwaith eto mae Aberystwyth. George Hughes, Cadwaladr yno. Cadwaladr yn hapus i chwarae ar bêl wrth i drad e hefyd mewn safle peryglis i Aberystwyth. Drenewydd sy'n pwyso. Jones at Hughes. Hughes ar draws at Sears, a o'r diwedd Aberystwyth yn cael saib. Cyfle i'r ymysodwyr redeg. Hogan yn cael ei wythio o'r bêl gan Sears. Sears yn gryfach ac yn ddoethach na'r chwaraewr ifanc o Aberystwyth. Yn hir tuag at ar Williams. Gallu dal y bêl nawr. Sears yn dangos i brofiad efo yna. Hogan yn rhedeg lawr y sianel, ond Sears yn digon cryf ac yn digon cyflym i cadw lan gyda'r gŵr ifanc. Smith. Hughes trio bas man at Cowens, ond Thorne oedd yno. Rhediad da gan Thorne. Darlington ymlaen at Hogan. Camgymeriad yn y cefn, camgymeriad prin gan Sears. Hogan at Thorne, ond Kieran Mills Evans yn amseru y cam yna dda i ddwyn y bêl. Robles. Ni agor lan, mae'n sicr, cyfleon i'r ddoi dîm nawr. Robles methu dianc yn fyna. Cadwaladr. Cael y cymorth wrth Hogan. Cario at Lewis. Lewis yn gwybod ymestyn i gadw y bêl. Mae yna wyriad. Evans. Y cyfle cael ei golli fyna gan Aberystwyth. Dyn nhw ddim wedi cael llawer o gyfleon mewn chwarae agored. Mae Zeli Ismail yn edrych as o fe mewn poen ar hanner, ac felly mae'r bêl yn dod mas gan Wycherley. Ismail ar ei drad. Mae hwn yn ddiddorol, achos mae Ismail wedi mynd lawr, a mae y gol geidwad y Drenewydd wedi rhoi y bêl allan. Be mae Aberystwyth yn mynd lawr? Nhw'n mynd i just rhoi di nôl i Drenewydd. Dyna'n union bydd ddylen nhw'n wneud, ond Darlington dangos i brofiad. Wneud y peth gywir yn y marn i. Aberystwyth ddim yn gallu fforddio chwarae'n deg fel hyn ydyn nhw. Hanner awr i fynd, Sean. Os oes rhywun yn mynd â hi, pwy? Ti'n be, dwi'n meddwl y newidiadau mae'r naill reolwr neu'r llall yn mynd i wneud yn mynd i fod yn ffactor. Pwy sy'n mynd i troi cerdyn nhw gynta? I Aberystwyth yn y marn i, rhywun fel Steph Davis, dododd i ar y fainc trwy 30 munud i fynd, rhoi di hunan y byty'r lle, a falle cnicbio'r gol. Felly gen i weld pwy tactegau. Dyma fe, newydd bod ar wyliau 5 seren. Gewn ni perfformiad 5 seren gyda fe. Os lawe oddi ar y cae. Athro tal, mae'n cael talu gormod. Mae'n y gyfle i Aberystwyth. A dyw Steph Davis ddim yn mynd i fod ar ddiwedd y tafliad yma. Tafliad hir gan Thorne unwaith eto a capten. Yna gormod o grysau coch. O gwmpas i Harry Owen. Darlington. Ond trio lledu'r bêl at Kirkman. Ond Rob Evans yn rhoi bêl hir. A trediad Zeli Ismail. Mae Robles am roi'r pwysau ar Dave Jones. Dave Jones yn neud digon i gwared y bêl. Sears yn gryfach na Darlington. Y bêl at Ismail. Ismail di colli'r amddiffynwr. Oedd y rhediad yno yn rhy araf.
Ishmael ar syniad cywir. Dave Jones eitha hapus gyda'r ymweliad cyntaf nôl ar Barc Latham hyd yn hyn fi'n cymryd. Matthew Jones yn hir. Bron i Ben Woolham, neu'r camgymeriad y fyna. Ie, mae'n siŵr yn odd i Dave Jones. O'n ni sôn wedi chwarae dros 300 o gemau i'r clwb yma. Dechrau yrfa yma. Felly ddod nôl am perfformiad cyntaf ti. Sicr, ti sy'n bod yn broffesiynol, ti sy'n ei swydd i Aberystwyth, ond fi hefyd fi siŵr fydd yna rhywfaint o emosiwn yn ei ware fe hefyd, a yn ei ymddysgodiad nôl fan hyn ar Barc Latham. Hogan. Hogan yn troi tuag at gol. Hogan yn ergydio a cael hwnna'n codi o'r eiliad ddadel i dro de, oedd hwnna beth yn daro'r targed. Hugh Griffiths yn eistedd ar bwys y grisiau fyna. Dwi'n mynd edrych os fe yn mwynhau'r gêm yma, rhaid fi ddweud. Ar ei ffôn y dipyn. Wylwn ni yn ystod y hanner amser. Ti byth yn siŵr beth sy'n digwydd o fewn y cylch rheolwyr. Sgwrs i'r gêm yma'n annog nôl yn neud eisiau yn awchu i fod nôl yn yr... Wel, beth sy'n ddiddorol, sori, dorri ar draws is-reolwr Aberystwyth, Dave Taylor, oedd gyda fe yn Gynarfon, Pixie fel mae'n cael ei alw. Cyn enillydd esgydair y gynghrair yma. Ie, diddorol. Cowens. Mills Evans, yr un sydd wedi dod agosad, sgorio. Capten y Drenewydd. Bale yn hyd gan Smith. Robles. Ni. Agi, mae'n gwylio. Dwi ddim eisiau gwylio chwaith. Mae'n gefn at y cae. Ci tad Matty Jones yw hwnna. Richie Gas fel mae'n cael ei alw. Achos oedd e gweithio i'r gas, dim byd oherwydd y ci, na dim byd fel ni. Ond Richie, wrth gwrs, dy ci, Matty Jones, wrth gwrs, na chwarae gymaint o gemau i Aberystwyth, a Richie oedd ein ynglwm gyda tîm ail dîm Aberystwyth am flynyddoedd. Ond ie, ci Richie yw hwnna. Bill yn uchel gan Thorn Lewis sydd o'i tan iddi. Williams. Sears. Cadw'r Bale. Ond mae yno i Drenewydd camgymeriad gan George Hughes o'n nalithiad. Hogan. Lewis yn gweithio mewn Bale lawr y chwith. Ond i'r ddim yn mynd Walsh. Hogan yn cynnig unan. Walsh cael cyfle i gadw'r meddiant. Woolham. 19 i Woolham. Llinell gefn mor ifanc gan Aberystwyth. Mae'n parhau llechen lan ar hyn o bryd. Kirkman, camgymeriad. Mae wedi gadael bwlch tu ôl iddo fe. Ishmael. Dim un o'r tîm yma'n gallu cadw meddiant am amser hir. Hogan. Hogan, eisiau cyrraedd un. Yn cael croesiad, mae'n awiriad allan am gic gornel. Sears ar cyffyrded ola. Ie, mae'r ail dro Hogan yn ein dda, jyst i creu y cyfle, ond falle
diffyg profiad i cael y pŵer tu ôl i chrymanu ddi, ond am yr ail dro yn torri mewn, yn edrych am yr ergyd ar ei drodd dde. Just y bach o safon sydd angen. Falle rhwng y chwaraewyr mwy profiadol yn y gynghrair, falle byddwn nhw testo'r gôl geidwad. Darlington. Come on, redhead. Go win the ball. Boys. Careful here, boys. Darlington. Ar y gic. Gornel. Kirkman. Darlington yn cael gwell look gyda'r croesed yna. Ond yr un peth sy'n digwydd, Drenewydd yn cael cyfle i glirio. Kick goal. Sa'n gwybod pwy yw ci hwnna. Neu'r perchenog. Neil Gibson. Yn rhai paned o de. Ti'n siŵr oedd ym ci Neil Gibson yna? Falle, sa'n gwybod. Os wedi gweithio, byddwn ni'n dadle gyda ti. Diddorol bod yna 8 gol wedi bod hyd yn hyn penwythnos yma. A dim ond un o'n nhw sydd wedi bod yn yr hanner cyntaf. Mae'r 7 arall wedi bod yn yr ail hanner, felly gobeith i ni falle os oes na goliau bod nhw'n dod yn yr ail hanner yma. Yna o beth. O 5 o'r goliau yna yn y cwarter awr ola, felly ddau yn y munudau ychwanegol, felly dwi byth yn rhy hwyr i gael goliau diri, a Matty Jones sydd â hi ar croesiad, ar ymosodiad gan Cowens, a mae yna chwaraewr i Aberystwyth yn cael ei lorio gan Aaron Williams, cyfle i Drenewydd, cyfle arall. Ie, Matty eto, safon yr croesiad, edrych am y rhediad, Cowens. Os ydy yn roi i'r peniad am ryw res, ond edrych am y gic rydd, neu edrych am y penderfyniad gyda'r dyfarnwr am ryw res, ddim yn rhoi unan at y peniad. Chris Hughes ddim yn edrych yn hapus o gwbl. Gyda sut mae'r gêm yn mynd. Ar ôl y dechrau sydd wedi bod i'r tymor iddyn nhw, yn gweitha y ffaith bod ti'n gweud bod nhw eisiau treffwynt heddi. Bydde pwynt yn well na beth sydd wedi digwydd hyd yn hyn. Well na dim byd yn nhw. Walsh. Kirkman. At gig y gol. Cyffyrddiad da gan Kirkman i gymryd un i ffwrdd o'r amddiffynwr a cael y croesiad mewn. Robles. A pelio am lawio. Evans. Draws card Sears. Dim opsiynau oedd e. Dim opsiwn o ran rhywun yn gwneud rhediad penderfynol. Digon hawdd ar yr per let draws, ond rhywbeth ti angen y cyfleuon a gweld chwaraewr yn gwneud rhediad mwyn agor y gêm lan. Bach yn static. Aberystwyth sydd yn dwy'n Cadwaladr. Kirkman. Hogan yn cam sefyll. Chriban yn hwyr, ond penderfyniad clir. Cowens. Codi'r bel i'r gornel tuag at Robles. Ismail oedd yno. Pa'n o'r tîm yma sy'n mynd i newid rhywbeth gyntaf, ti'n meddwl? Cwestiwn da. Cwestiwn da. A beth bydde
Wel, wnaethon ni sôn ond fe o'r rhan... O, chi'n gweld Aberystwyth mewn. Y tafliad. Ie, nes i gofyn fi, wel, pwy sy'n mynd a tri ennill y gêm yna. Nes i sôn falle o'r rheolwr sy'n angen neud yn ymwyd. O'r rhan, falle, siarp y tîm. Dim yn gyrchol bod rhaid o'r rhywun arall arno. Ond falle... Sy'n ni gweld hwn? Unwaith eto, peniad ddim yn cyrraedd Aaron Williams. Thorn. Cyfle i fynd am bêl hir i Hogan gwrso, ond dim gobeith o fe gyrraedd honna. Wycheli allan o'i gwrt. Ti'n rhan Drenewydd, sa'n siŵr siwt o ran Oswell, os yw'n holliach i ware, welon ni yn cynnesu lan cyn y gêm ar ben ei hunan, ydy ei gallu dylno. Ydy hefyd o ran Aberystwyth, John Owen i ddod ar y fainc, yn hytrach yn falle Steff, ond ie, cwestiwn da, pwy sy'n mynd i troi cardyn cynta? Cowens. Llwyd o gael y bêl mlaen at Rob Evans. Thorn yn camu ar y bêl, yn afi pethau lawr, a Kirkman yn cael cyfle i fynd am bêl hir. Peniad da ar rystlus fyna, gorau ni wedi gweld, fi'n meddwl. Sa'n ni mon. O, fe'n edrych ar y ples na i dar hefyd. Mills Evans. Yn ystyried i opsiynau, cymryd i amser. Y pas fyr at George Hughes oedd hi'n diwedd. Cowens. Mlaen at Ishmael. Y gwthiad bach lleia yn ei gefn. Lewis. Aros am yr hediad. Mae'n gweld yr hediad gan Hogan. Hogan! Ar ergyd. Cael ei dynnu i chwith o'r postyn. Y bas gan Lewis. Y weledigaeth gan fe weld yr hediad. A Hogan, diolch am o wasanaeth. Dyna'n union beth dwi wedi bod yn siarad ydy. Hogan yn uniongyrchol yn neud yr hediad, hibo'r trap cam sefyll, ac yna, mor agos. Mor agos i gael ei gôl gynta yn uwch gynghrair Cymru. Drycha, Iwan Lewis, Iwan Williams yn edrych na'r hediad i fi. Mae fe'n neud yr hediad, fe'n neud popeth yn iawn o'n sgorio. Gwell gan Aberystwyth. Mills Evans ar lawr, a mae'r rhwymin i braiche wedi dod i'r llawr, felly sicr am weld yn dod oddi ar y cam. Mae Shane Sutton yn aros i ddod mlaen, mae yna rai eraill hefyd, Callum Roberts am ddod mlaen yn lle un o chwaraewyr, Matty Jones oedd sy'n mewn yn ei le fe. Sgwn ni os ni'n weld Matty Jones yn dod oddi ar y ca, achos mae fe'n un o'r rhai prin sydd wedi bod yn dda i'r Drenewydd. Wel, mae hwnna wedi ateb y gwestiwn di, pwy sy'n mynd i wneud y newid cyntaf. Fi'n credu bod Drenewydd yn mynd i ddod o doi, falle wneud no 3 arno. Ond yn achos y Devon Tory yn aros i ddod mlaen hefyd yn cymryd i siwmper off. Aaron Williams yn codi gyda Bradford fyna. Aberystwyth sy'n myneddiad yn mynd yn hir at Hogan unwaith eto. Darlington yn casglu. Darlington yn mynd am gol. A'r ergyd yn hwylio dros y traws unwaith eto gan Darlington. Aberystwyth methu taro targed. Gorodd i lan fan hyn i Darlington. A dim ond un peth oedd ar ei feddwl y cyffyrddiad. A wedyn just ddim cweit yn cadw i gonisio. Mae Sutton yn dod mlaen yn lle Ciara Mills Evans, cadarnhad o hynna. Mae Matty Jones a Devon Tory yn dod ymlaen. Zeli Ishmael yn dod oddi ar y ca. Tory yw hwn. A'r newid arall yw Callum Roberts yn ôl fewn yn lle Matty Jones. Felly fel dechreuon nhw yn erbyn Caernarfon yn safle y cefn o'r chwith. Cowens. A trediad Sears. Sears ar croesiad.
A mae heibio i Robles. Oedd yn ymosod ar y postyn ola yna. A Ber yn edrych draw y fainc arall yn gweld y newidiadau. Dave Taylor, o ti'n gweud? Mae fe'n edrych lawr. Mae fe ar y ffôn. Oedd Hugh Griffiths ar y ffôn hefyd. Ydy hwnna'n arwydd? Be ni'n mynd i wneud nawr? SOS, ie. Na, beth sy'n mynd i fod yn ffactor hefyd yw fatigue, achos ambell i chwaraewr falle fel Darlington, Cadwaladr, sy'n ochr anghywir i 30 fel petai, yn meddwl, wel, os gyda nhw'r coesau i fenni'r gêm. Sutton, a capten nawr, yn absenoldeb Kieran Mills-Evans. Roberts. Yr eilydd arall ymlaen at Aaron Williams. Cowens. Ymlaen at Sears. Bradford. Lewis yn galw am y bêl. Bradford yn rhoi'r bas yn diwedd. O Walsh tu fas i Lewis. Lewis yn newid cyfeiriad. A'r croesiad yna yn syth at Sutton. Fel magnet yn y cwrt. Yn gwybod lle yn union i sefyll. Owen. Mlaen at Lewis. Thorne. Darlington. Mae Hogan am gyrraedd y bêl yn gyntaf yn y cwrt. Hwna'n perio ymlawio. Wel, Darlington ben yn ei ddwylo. Pratt ddim yn meddwl bod hwnna'n lawio. Y braich yn agos i'w gorff, gen i weld nawr. Ie, fi credu bod mae Sutton yn glefer y fan hyn, mae'n cadw i lawr. Ffili gweud wrth y lluniau yna, ond dwi'n siŵr bod oherwydd bod i'n cadw i lawr, dwi'n dyfanwr ddim yn mynd i roed i, a felly maen nhw'r hefyd. Yr hun. A bydd yn cael ei cymryd eto. Nick Pratt dyfanwr am gael gair gyda Cadwaladr a Sears. Neges yw i byd o bod yn syni. Mae yna tipyn o wthio i gael yn y cwrt a... Dyn nhw heb gwrando nhw, Dyn nhw heb gwrando nhw fe, na. Dyma'r gig gornel gan Kirkman. Ishmael. Yn penio. Darlington. Kirkman cyfle arall iddo fe groesi. Mae yn croesi, ond hawdd i George Hughes. Gwasanaeth ddim digon gan Kirkman. Robles. A mae yna gic cryf. Robles yn gofyn yn syth achos oedd Rob Evans yn cael ei lorio ar y ffordd i dderbyn y bas. Conor Roberts yn ei chymryd gyflym yn hir. Lletraws tuag at Cowens. Sears yn y gornel. Cowens. A'r croesiad cael ei benio gan Darlington. Cic gornel yw i. Gweithio protestiadau Liam Walsh. Mae'r tempo wedi cael ei droi lan fan y sicr. Wedi gyda'r newidiadau mae'r Drenewydd wedi wneud. Edrych am y gic cryf yna ar y Williams. Chydig drosodd. Aberystwyth yn hapus. 10 munud i fynd. A mae yna gyfle i Drenewydd. Yr eilydd Callum Roberts sydd ar gic gornel. Cadwaladr yn hapus i roedd i mas am gic gornel pen draw. Drenewydd yn trio hawlio. Cic o'r smotyn am lawio, ond
Unwaith eto, dyfarnwr ddim yn gweld i byd yn anghywir yna. Roberts. Sydd â hi o'r ochr draw hefyd. Peniad yn dod mas. Evans yn trio peniad mas tuag at Callum Roberts eto. Rob Evans, mwyn wedi mynd yn rhy uchel gan Evans, Shane Sutton. Evans, allan at Smith. Smith yn gofod rhedeg allan at y gornel i gasglu. Evans, uchel, yn peri problemau. Dave Jones, na. Yn hawlio i yngyffyrddus dan bwysau. Gwaith da gan y golwr. Dave Jones yn un dda fyna. Oedd y bêl yn yr awyr am gyfnod. Cadw i lygad ar y bêl. Oedd y gyfrinach. Mae'n siŵr bod wedi cael popeth tu ôl i'r ddwy law cryf. Thorn. Y peniad ymlaen tuag at Shane Sutton. Yn gam sefyll. Ac atgoffa chi. Os chi eisiau gael eich bwyntiau ar penwythnos i gyd. Gynnwys y gêm yma. Y 5 gol gan Garsws. Nos lun gwyl y banc am 10 o gloch. Sears. Parhau ar ediad Sears. Llwyddo i gyrraedd y bêl ond methu i chadw ddi ar dir y chwarae. Gobeithio gallwn ni weld yr uchafbwynt yma ar y pecyn peniad gorau'r gêm hyd yn hyn. Ddau yn mynd amdani fyd. Dan bwysau ei ffrind, nath yn un dda i gael y peniad yna mewn. Edrych fel 2 frawd. Cerdyn melyn i Sears am oedi a gwastraffu amser yn fan hyn. Wrth i ni edrych ar y peniad yna. Sears wedi'n neud na fyd. Jyst yn meddwl am chwaraewyr sydd wedi bod yn bositif yn ystod y gêm. Wedi ymddiffyn yn dda, wedi bod yn fodlon i wneud y rhediadau yna. Callum Roberts yn casglu yr eilydd. Mae Evans tu fas yn fe rhediad. Roberts yn mynd i hunan. Roberts ar croesiad. Darlington. Dan bwysau George Hughes. Mae Torri. Cyfle cyntaf ni weld. Yr eilydd. John Dawel yn y 5 munud ers iddo fe ddod ar y ca. Torri. Torri mewn. Teg at. Yr eilydd arall, Callum Roberts. Methu aros ar ei drad. Devon Torri. Eilydd arall am ddod ymlaen, Hanok Boacie, dwi'n meddwl sy'n dod ymlaen. Boacie a Torri yn ddau sydd wedi sai ifanc sy'n chwarae'r academi yn fan hyn yn y Drenewydd. Sears yn gryf mewn o fan ar Kirkman. Sears, dyna yr ola ni gweld ohono fe, dacl gadar yna. Hanok Boacie yn dod ymlaen yn ei lefe. Nath yn neud ei ymddangosiad cyntaf fe yn erbyn pen y bont fan hyn, diwedd tymor diwetha, a dath ymlaen yn gwisgo Cris prif 5 Mills Evans ar y cefn. Robles. Mlaen ti at Boacie. 3.15 yw Boacie heddi. 19 oed. Robles. Gwastraffus. Ddim yn esbonio da? Pam bod wedi gwisgo Cris Ciaran yn ydyn? Fi dal ddim yn gwybod. Prinder crysau'r 15 fi'n cymryd. Aberystwyth dal heb wneud newid
wrth ni weld Anthony Williams. Dwi'n rhy hwyr i wneud newid sydd yn wneud gwahaniaeth amser un, dim cyfle gyda'r chwaraewr wneud gosod stamp ar gêm. Ie, falle bod ti'n mynd newid yn byd oherwydd ti'n edrych am y pwynt na nawr, dal mlaen am y pwynt. Ti'n newid falle un neu ddoi unigolyn, ti'n newid siap y tîm, ti'n newid falle strategau o ran corneli neu ciciau rhydd, felly falle wneud trial jyst cadw o chwaraewr sy'n ar y ca, gweld os allai cael pwynt cyntaf tymor Aberystwyth. Mlaen at ar Williams. O'r gornel. Cael ei dyn ôl Willem. Darlington yn hapus i oedi gyda'r bêl wrth i drad yn ymyl cwrt Aberystwyth. O nawr cyfle. Pen draw Hogan. Allan i'r gornel mae'n mynd. Cadwaladr yn aros yn y cwrt. Mae'n wyred ar y croesiad. Smith yn penio mas. Thorne. Pened yn cael ei gasglu gan Boacie. Lewis. Allan am dafliad i Drenewydd. Bêl hir. Allan gan Harry Owen. Calm Roberts yn casglu. Roberts at Evans. Evans. Draws at Cowens. Willem. At Hogan. Hogan yn curo i ddyn. Yn curo Smith. Hogan yn dal i fynd. Cadwaladr. Yn rhoi cymorth yn y canol. Mae Hogan yn rhedeg mewn i broblemau achos o George Hughes yn unig gwaith da yn dilyn e'r holl ffordd. Gan amser i'r dacl. Cowens. Roberts. Y dafliad am i fydd na newid cynta i Aberystwyth. Mae John Owen yn barod i ddod mlaen. A Mark Cadwaladr sydd yn dod oddi ar y ca. Cadwaladr yn hapus. Ydy hwnna'n dactegol falle, ddim yn gweld y rhif, yn hapus i wastaffu bach o amser. Mae wedi gweithio'n galed bod y teg efo Cadwaladr. A dwi'n siŵr fel fatigue sydd wedi setio mewn a wneud y penderfynu a dod o John mlaen. Coesau ffres. Sicr yn rhoi shift mewn. John Owen. Munud o'r 90 yn weddill iddo fe greu argraff ar y gêm yma. Peth cyntaf mae'n gofyn wneud yw amddiffyn y tafliad yma. Hogan. Mae yna redwyr. John Owen yr eilydd yn un ohonyn nhw. Lewis yw'r llall. A mae torri o'i flanau. Aberystwyth methu torri trwy llinell amddiffynol. Y Drenewydd oedd yn dod nôl i atal y gwrthymosodiad yna. Wycheli. Anat ar Williams, flic bach bert. Ond Robles methu yn rheoli. Yna 6 munud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. 6 munud, un o'r tîm yma. Dwyn y pwyntiau gyd. A cyfle dal yna iddyn nhw. Holford i ennill cipio pwynt yn erbyn Caernarfon yn y munudau ychwanegol, a Barry yn cipio pwynt yn erbyn y Seintiau yn y munudau ychwanegol. Dyn ni am weld un o'r tîm yma'n cipio triphwynt yn y munudau ychwanegol. Seren y gêm felly, wrth i ni bod yn amser ychwanegol. Pwy sy'n mynd â hi, Sean? Wel, mae wedi bod yn gystadleuol, ond dwi'n rhoi seren y gêm i Iwan
Rhys Lewis, chwaraewr ganol ca Aberystwyth, wedi bod bobman heddi, yn creu y cyfle yna I Hogan, wedi bod yn amddiffynol yn gryf ac yn chwaraewr y gêm. Cofio, os rwy'n ysgorio nawr, falle fyddwn ni'n newid y meddwl I, ond nawr y teg mae wedi warin dda. Yn gyson I Aberystwyth hefyd o rhan y perfformiadau dwi wedi gweld, mae wastad yn rhoi 100% i'r tîm. A byddwn ni'n meddwl fe yw un o'r chwaraewyr cyntaf lawr ar y tîm rhestr. Nifer o gyfleoedd fydd i'r ddau dîm yma. Llen ni gyfri ar un llaw o nawr mlaen a camgymeriad fyna gan Dave Jones. Bron a rhoi cyfle i'r Drenewydd ar blat. Robles methu manteisio. Yna Gerdyn Melin fan hyn am y dacl. Mae Evans yw e. Evans gaff y cyfyriad. Darlington yn un dda fyna, oherwydd oedd e'n gwybod bod y rhediad yn cael dod I mewn gyda Evans. Blerwch gan Dave Jones o wedyn. Darlington dangos I brofiad e, jyst yn dinc I bo fe, a nawr creu cyfle I Aberystwyth a hefyd y cloc yn cael ei rhedeg lawr. Y gic yma fewn i'r hael, Woolham. Peniad, gan Bradford mewn i'r canol, Darlington, a hi. Mae nhw'n apelio am gic gornel, ond gic gol yw I. Harry Owen, oedd yr ola. Yna I Aberystwyth, I gael cyffyrddiad. Wycherley. Robles. Robles, ddering mas o le ar rystlys yn fyna. Oedd da gan Liam Walsh. Dyna ddau gorffe. Robles. O'r ddylanwadol ar y degau i'r Drenewydd wedi bod bach yn dawel heddi yn do, Sean. Ydy, mae wedi bod yn gêm mor dyn, o'r cyfleon mor bryn. Mae'n anodd I chwaraewyr fel yna, falle ddod mewn i'r gêm. Evans yn troi ac yn troi. Yn llwyddo I gael y bel yn hir. Pelio cryf fyna gan fainc Drenewydd. Amge cryf, mydd na Gerdyn Melin I Liam Walsh. Cryf I greu cyfle i'r Drenewydd. Yn debyg yn hyn sefyllfa gall Aber ar toc hanner cynta. Darlington o'r croesau mewn o'r pryd hynny. Felly un cyfle arall falle Drenewydd. Cowens, tro hyn sy'n trio cael y gwasanaeth. Aberystwyth yn diwedd yn clirio. Gymryd nhw'n ei amser. Darlington allan at George Hughes. Cowens oedd ar gic rydd yna tro yma. Yn trio'r croesiad. Ymyl y cwrt. George Hughes. Evans ymlaen at Bwacke. Mae'n le iddo fe ymosod. Gwaith da gan Thorn I ddod nôl capten Aberystwyth. Darlington. Ymlaen at Hogan. Legwr ifanc. Hogan. At Lewis. Seren y gêm. Hyd yn hyn. Os yna Seren. Sy'n mynd I sereni yn fwy. Iwan Lewis sy'n mynd â hi. Ar ergyd. Yn cael ei dyrnu mas. Gan Wycherley. Ond am ergyd oedd I gan Lewis. Gwych gan Lewis. Rhoi popeth tu ôl yr ergyd yna. Ac am arbediad gan y gol geidwad. Rhoi ben drosti, bwr i'n bert. Oedd hwnna'n mynd mewn. Gwych gan y gol geidwad, gwych gan Lewis. Bydd yna her arall I Wycherley o'r gic gornel yma nawr. Lewis yn aros yn yr un safle
am yr ail bêl i fynd am yr ergyd o bell os deithi. Kirkman. Penel gan Bradford, tuag at postyd pella. John Owen eisiau rafu pethau lawr. Y peniad yna ddim yn herio Wycherley go iawn. Callum Roberts. Bel hir tuag at trediad Aaron Williams. Ond yn cael ei chodi'n uchel at Harry Owen. Evans. George Hughes. Cowans, cam i fewn, Cowans yn curoedd un. Dal i fynd, ond methu cael y bas. Tuag at torri. Na George Hughes oedd yno'n aros. Lewis. Y bas. Cael ei ddwyn gan torri. Mae yna funud dros y chwech sydd wedi cael ei chwnegu wedi chwarae. Cyfle ola. Nick Pratt ddim yn edrych. Mae'n edrych ar ei oriawr. A'r chwiban yw geg. Dyna ddiwedd y gêm. Pwyntiau cynta'r tymor i'r ddau dîm y Drenewydd ac Aberystwyth. Aberystwyth gyda Luca Hogan yn cael cyfle dan. Dal i chwilio am ei gôl cynta nhw. Ond pwynt gwerthfawr. Kieran Mills Evans. Fe ddath agosa o bawb yn taro'r trawst ar ddechrau'r ail hanner. Ac mae'n gorffen yn Drenewydd dim, Aberystwyth dim. Diolch yn fawr iawn am hynny. A dyna ni wedi gorffen yn ddisgwr fan hyn. Ambell i gêm gyfartal di bod penwythnos yma, pnawn yma. Digwydd bod dim gôl hwyr dramatig fan hyn. Ond y Bari wedi cael pwynt yn y Seintiau Newydd. A hefyd, Hwlffordd yn sgorio'n hwyr i gael pwynt yn erbyn Caernarfon. Felly digon dramatig mae wedi bod penwythnos yma. Ond disgwr fan hyn. A dyma'r tabl wrth i ni weld 5 clwb gyda 7 pwynt tua'r brig. Aberystwyth a Drenewydd yn cael eu pwyntio cyntaf o'r tymor. Nhw a Bai Colwyn gyda 1 pwynt yr un. Ond mae'n gynnar. A ni'n mynd i gael sgwrs gyda rheolwr Aberystwyth, Anthony Williams, Aberystwyth manager, joins us now. Was that a sigh of relief, I saw at the final whistle there, Anthony? I think second half, we weathered the storm, but we had probably the best chance of the game. I know they hit the post as well, but we're a young side. We're a very young side, but I've got some good experience in and around them. They're honest, good bunch lads, and they'll see us through this season really, really well. You're going to weather the storm, come place like this. We've had 3 games so far against the top 6 from last year. Yes, we've only picked up 1, but we've put 90 minutes together today, which we only did 45 the last 2 games. You saw glimpses, as you say, a few young players coming in, of course. How important is that first point, though, of the season, just to get that one? Of course it is. We're not under any illusion. We need to get off and running. When you've got an 18-year-old, 2 19-year-olds, a 20-year-old, 2 22-year-olds, then with some experience in and around, it's a good blend, a good mix. And listen, I'm not afraid to chuck him in. We've probably got another one coming in next week, so hopefully onwards and upwards. And you've seen that they've stood up against quite a tough opposition and got our rewards and possibly could have nicked it. The game's coming quickly. You can enjoy tonight, but Tuesday night is Pontypridd and the new Saints coming up as well. Yeah. How relentless is it at the start of the season? I think there's 7 games in 27 days from now, so they come thick and fast. So it's a case of a squad game. I know I've probably only used 1 sub today. We can use the rest of them. We aren't a big squad, but what we've got is honest, good working lads, and we go again. And that performance gives us a bit of confidence going into the next game. Well, Anthony, I enjoyed watching you kicking every ball there. Congratulations, first point of the season, and thanks very much for the interview, as usual. Congratulations. Thank you, cheers, thanks. Diolch yn fawr iawn i Anthony am fy draw at ni chwarae teg reit ar ddiwedd y gêm fel yna. Mae mwy o gemau i ddod, ganol wythnos, wrth gwrs, os cofiwch chi. Pen y bont yn erbyn Met Caerdydd sydd nesa o ran gemau byw sgorio. Mae gêm nos Wener nesa, Caernarfon yn cwrdd a Chei Connah. Mae Chris Hughes gyda ni, Newton manager, Chris Hughes. What do you make of that, Chris? First point of the season to start with, anyway. Yeah, first point, first clean sheet, so that's a positive. I thought that we huffed and puffed second half. Obviously, we hit the bar early in the second half. I think we threw Kieran off a corner.
And then you just thought it was going to break for us, and it didn't. We probably lacked a little bit of quality, made some wrong decisions in the final third, and Aber were a deep block, and it was difficult to break down, and we had to pass and probe and be patient, and we made a couple of wrong decisions, which meant that we weren't able to sustain attacks, and that was the message at half time: keep sustaining attacks, and something will happen for us. And unfortunately, we weren't able to do that. You've had a few changes over the summer. A lot of players leaving, players coming in, of course. How long does it take to click in that situation? Well, look, we keep working hard on the training ground. As I say, it's a good point today. Clean sheet. I think our first clean sheet last year was middle of December, I think. So, they're the positives. Obviously, just a couple of things we need to work on in the last third. And like I said, after Friday night, we're not a million miles away, and we'll keep working hard and keep persevering. You haven't got much time before you turn it around again. Games are coming so quick right now. It's Connah's Quay away coming up midweek, and then you're back here against Cardiff Met. Anthony Williams saying there how many games coming up for the start of the season. How relentless is it? Yeah, it's tough, but that's what you're here for. We want to, for us now, it's about taking the positives from today and moving into Tuesday night against, obviously a really tough game at Connah's Quay. Chris, thanks very much for your time. Enjoy tonight, anyway. And the work starts again tomorrow morning, I'm sure. Chris Hughes gyda ni, rheolwr y Drenewydd. Diolch yn fawr iawn iddo fe am ei amser. A dyna ni, penwythnos arall di mynd fan hyn yn uwch gynghrair Cymru JD. Just gyda llaw cwpl o sgoriau penwythnos. Caerdydd di ennill yn y tro cyntaf tymor yma. Abertawe wedi colli Wrexham yn gyfartal. A Casnewydd di ennill eto. Will Evans di sgorio eto. Beth sy'n digwydd i Will Evans? Gwedwch. A dyna ni, diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Di sgor fan hyn. O'n i'n cwyno bod ni'n ddiflas ar yr egwyl. Nath i newid yn yr ail hanner. Digon o densiwn, ond dim goliau. Pwynt yr un. Pwyntiau cyntaf tymor y Drenewydd ac Aberystwyth. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Hwyl fawr.